Ha? Hana listrik, hana sinyal HP, hana jaringan, babah ulia Daka gob ya duek mita. Ikeulia keudeh ka mita, jai that jaringan bak Daka, bak Daka. Kalau kujak lom meunokon bak Daka kuduek, lam Daka ka tamong. Tamong lam Daka, nyang na le that jaringan. Ha, nyang kacok ka drop nyang cekah dua boh, nyang ini na iteubiet, sinyal jih na iteubiet. Kamu kubo-kubo iya bah biang cekah, nyang keunyan sinyal. Nyang keu meunan droeneuh jameun, nyang keu meunan lôn jameun. Watèe SD ngieng peutu, bèk na turi droe. Oh, meunoe lôn jameun. Man saboh nyang keureuteng. Mangat tathèe droe. Nya, nyang meuandai kata peungusaha-peungusaha dum, pejabat-pejabat nyang raya, nyang jai-jai that pèng Jakarta, nyang rumoh-rumoh mewah dum, nyang moto kendaraan mantong sampai meureutôh boh. Nyang ipeubloe mantong siteungoh jak bantu ureueng ka jeuet, tapi hana ureueng gasien dum jak. Hôi mé tanyan dum. Ha? Peue, tateumé pajoh di keudua dia. Pèng jai that, tateumé pajoh, umu ka 75, tapajoh, peue tapajoh. Tamamoh kacang uda, meukacang kaméng han leupah. Peue lom kacang uda leubeh kreueh daripada kacang kaméng. Tanyoe ka tuha igoe hana pai lé, peue tamoh, peue pèng dum. Meuagar-agar mantong tapajoh, siteungoh jeuem abéh watèe. Takasai keunoe 15 minèt, keudeh 15 minèt, ai dipike lé, cok ié meupeuleupah meuta-uet treuk. Uwang agar-agar, trok rumoh sakét peugah, pakon nyoe? Nyoe meukeumah agar-agar lam rukung. Keupeue pèng tapajoh hanjeuet lé, iték hanjeuet tapajoh, manok hanjeuet tapajoh, kaméng hanjeuet tapajoh. Heu, teuh inoe. Nya, nyan sang-sang kon haba mayang, haba guyonan, neucit analisa nyang lôn peugah teuk, watèe lôn luwoe lôn neuduek neuseumike. Keupeue keubah? Nyan teuh geucok pulang lé Allah Taala. Uroe dudoe ureueng kaya leubeh treb hisab daripada ureueng gasien. Oh, meuninggai. Babah nyoe ikheun innalillah, até alhamdulillah. Hana na meunan keu sri kana si ureueng mo até meuninggai lakoe. Hai dum, mo nyang ka jeuet bagi-bagi. Mo karena Allah, mo karena sayang. Na, kiban na. Na cit walaupun akai lakoe geubrok geumo hana pri-pri, sampai tanyong lé aneuk, neupeugah akai yah hana gèt, tapi hana pri geumo. Nyang ka sibuleuen hana nu iem. Geujaweueb lé mai, kumo sabe kon sayang that, bukan nyan beujeuet teulat that meuninggai yah kah. Nyang geumo karena teulat meuninggai. Karena jra that-that. Nyoe, meunyoe meunan peue atra nyang haba nyang keuneuk peugah. Masalah karakter, masalah akhlak. Akhlak tanyoe beugèt. Ya, jadi nyoe geubri bala nyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Allah geupeurkeunalkan droe geuh bak hamba bahwa donya nyoe ata lôn. Ya, meunan. Bèk kapeugah nyang kon-kon. Na lôn, lôn po. Nyang geulantoe geupeuturi meunan bak ureueng klo-klo prip. Geupeugah lé Allah, nyoe na po donya nyoe. Sidroe mantong peubuet maksiet, enteuk geubri lé Allah Taala bala mandum keunong. Mandum keunong, na nyang duek keudroe, nyang mat taloe sipèh bajoe, saban desya. Nyan kan lagèe geutanyong lé Nabi Musa jameun bak Allah. Pakon teuma ya Allah sidroe salah, enteuk geubri bala mandum keunong. Mai tanyoe kon meunan cit, enteuk sidroe meuteugatéh teuh nyang kab saboh, man 10 boh dapoh. Ha? Amdeh nyang gohlom poh tanyoe kon bèk, nyang gohlom ikab tanyoe kon bèk tapoh. Mandum geucruk lé Nabi Musa. Geutanyong lé Allah nyan keupeue tapoh mandum Musa sidroe nyan, saboh sagai ikab gata. Kupoh mandum ya Allah, nyang laén nyang teudong-dong bari-bari ateueh pha lôn reuncana jak kab lôn cit nyan. Yôh gulai kab lôn kukab jih lé. Nya meunan. Ha? Jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe walaupun toe that laôt tinggai toe neuheun toe krueng, beugeupeuselamat lé Allah. Sabab uroe nyan watèe tsunami, teuingat lôn watèe peugah lé awak Perancis, inoe Sigli, awak NGO. Nyoe berarti enteuk ka aman nyoe di Aceh nyoe, ureueng-ureueng nyang tinggai di pinggir pantai, nyang toe-toe laôt, toe-toe neuheun, payah wéh, toe u glé keudeh seukira leubeh kureueng 30 meter. Jadi, ukoe binéh laôt beuna 30 meter, barô jeuet peugah rumoh. Supaya aman, nyan peugah lé awaknyan. Lôn tanyong lé lôn, ma meunyoe beureutoh gunong, ho tasé lom. Sabab beureutoh gunong. Ha, meunyoe beureutoh gunong, peue tasipat u langét? Meunyoe ka imita lé maté teuh, hana jalan untuk tajak plueng. Fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya mati itu akan menjumpai kamu. Ramé lam tsunami nyang hana meuninggai. Meuninggai lheueh tsunami, sapeue tan keunong, bak jak-jak keudroe meuninggai. Nyan lam gampông, na neukalon beurangkat gampông, peue gampông inoe, peue gampông ureueng pidato. Yah tuan sakét, nyang meuninggai meulintèe. Nyang kayém nyan. 20 thon ka sakét yah tuan, teupeugah peumaén meunasah, cit hana dipike keu meulintèe cit keu yah tuan meuninggai. Oh, bai teupeue sigoe, meulintèe meuninggai, saat nyoe Maghrib ban sakét. Nyan beujeuet keu peulajaran. Meunyoe meunan meuninggai kon kareuna tuha, meuninggai kon kareuna sakét, karena yang muda pun boleh meninggal, karena yang sehat pun boleh meninggal, tapi meninggal ada urusan ajal. Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Ya. Jadi hadirin yang berbahagia, meuseulaweuet keu Nabi beuleu mangat mudah udeb lam donya. Meuseulaweuet na keu Nabi beuleu mangat mudah udeb di alam barzakh. Meuseulaweuet na keu Nabi beuleu mangat mudah watèe mahsyar, watèe geubangkét. Meuseulaweuet keu Nabi beuleu mangat mudah geutanyoe bak tajak di ateueh sirat. Karena kelebihan that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beuleu cit kon beuna. Ha, nyan kayém that lôn peugah lam ceuramah lôn. Beuleu. Kon beuna seulaweuet, sabab nyang geupeugah lé Nabi, beuleu. Meunyoe peureulèe toe ngon lôn uroe kiamat, beuleu seulaweuet keu lôn. Nabi peugah, "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Sitoe-toe ureueng ngon lôn uroe kiamat nakeuh ureueng nyang le meuseulaweuet keu lôn. Kon nyang na. Ha, meunan. Nyang basa tanyoe, basa Aceh nyoe beda nyoe. Le ngon na beda. Meunyoe le, pasti na. Meunyoe na, hana teuh le. Nyang biasa meunyoe na, sigoe-goe meunan seurara teubiet laju. Tadeungoe sigoe, ho ka trok rumoh. Sallim keudeh sigoe. Sallim. Ha, meunan. Ha, sallallahu lé pat kheun ho. Beukayém, beulazem, beuitong lé lidah. Malam-malam hana teungeut. Ha, lheueh seumayang tahajud, lheueh teungeut siat, teungoh malam teukeujot. Seumayang tahajud meuseulaweuet keu Nabi. Meunyoe ék neumeujaga sampoe ngon meurumpok watèe suboh. Bèk singoh teuingat keu Nabi watèe han lé jeuet neubaca seulaweuet. Watèe ka keunong stroke babah teuh. Nyang keujeuet ingat sehat yoh goe sakét, ingat muda yoh goe tuha, manfaatkan muda yoh goe tuha. Bèk watèe muda muwot-wot, muwot-wot, tanyoe teuh malam saboh nyan lagèe keurungkong hana muphom-muphom. Siat beuet cukôp, oh, sigoe minggu sigoe majlis taklim, hana meuturi. Sigoe minggu sigoe. Tapi tiep malam bak keudè kupi, sigoe minggu sigoe nyang hana. Poh 3 malam tawoe rumoh. Nyan nyang kaji-kaji laju, nyang na ubah. Hana teuntèe maté nyoe rumoh. Nyoe ramé that pengumuman lagèe nyoe, peue sakét idéng, peue sakét. Hana sakét watèe gawak, jak pugoe beungoh ka habéh. Nang iban cara tajaga nyan Malik Maut, bubèk geujak watèe nyoe iban cara tajaga. Bak watèe teungeut sakét, mampu tameujaga sabe mangat bèk geujak Malik Maut. Kadang meunyoe jaga tanyoe han geujak jak. Nyan ingat syedara meutuah. Jadi udép bèk meuawoe tujuan udép. Sabab tujuan udép, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun. Na ulama nyang tafsir, liyasjudun bimakna liya'rifun. Udép nyoe mangat taturi Allah, mangat tateupeue na Allah, maka jih geupeujeuet geutanyoe. Nyoe hana geupeujeuet geutanyoe, alam nyoe, manusia hana, malaikat hana, jin hana, sapeue hana, hana soe teupeue meusidroe bahwa Allah itu ada. Maka geupeujeuet geutanyoe, nyan hikmah jih. Hikmah geupeudeb geutanyoe. Kon geujak cok faedah kepada Allah lahé geutanyoe. Ndak ada itu. Allah hana peureulée kepada selain dirinya Allah. Nyang keu nyan istighnanya Allah, kaya that Allah. Allah hana peureulée keu gob. Meunyoe geutanyoe banmandum peue lôn peue droeneuh peureulée kepada ureuëng laén, hana jeuet taudeb sidroe. Meunyoe Allah jeuet, pakon jeuet geupeujeuet geutanyoe? Mangat taturi Allah, mangat tateupeue na Allah. Nyan hikmah geupeudeb geutanyoe, hadirin berbahagia. Hana geuatô manfaat ateueh udeb geutanyoe hamba. Bahkan lahé Nabi hana geucok manfaat keu Allah. Keusoe cit lahé Nabi manfaat untuk alam. Nyang toh nyang kheun alam, nyang bukan Allah, semuanya alam. Ya, alam nyoe, nyang tanyoe alam cit nyoe. Geutanyoe nyan geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala di antara dua alam. Ya? Khalaqal insan bainas sama'i wal ard. Allah geuciptakan manusia di antara dua boh alam, langét dan bumoe. Geutanyoe bak teungoh. Nya meunan. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, selanjutnya kepada keluarga Nabi, zuriat Nabi bandum dan para sahabat Nabi yang mulia-mulia. Banmandum ureuëng nyan adalah ureuëng-ureuëng ahli ilmu. 10 droe sahabat Nabi kana jaminan syeuruga watée masa udeb lam donya. Arti jih lam donya mantong udeb ka geuteupeue droe ka soe syeuruga, tapi meutamah toe ngon Allah, meutamah ie keu Allah. Hana sombong. Hana geuthok-thok dada bak gob. Lôn, na katuri lôn nyoe, ureuëng nyang ka pasti tamong syeuruga. Hana meunan. Hana iduek sifeuet-sifeuet ujub, sifeuet-sifeuet sombong bak sahabat-sahabat Nabi. Ya, nyan beutaturi sahabat. Sahabat ramé that, tapi beutaturi leubeh kureueng 10 droe. Terutama, meunyoe han trok 10, beutaturi 'oh peuet droe nyang Khulafaur Rasyidin. Beutaturi. Nabi jai that-that, 25 droe beutaturi. Malaikat jai that-that, 10 droe beutaturi. Bék sampai tanyoe dua droe taturi nan Nabi, Adam, Muhammad. Habéh, laén bak teungoh nyan. Di teuntèe nyang lagoe, nyang laén-laén, ka u dalam, ka u dalam. Sabab taturi bak phon ngon bak keuneuk lheueh. Hana watèe untuk tafai ata nyang tafai-fai peue laén na watèe. Nyan kaji dalam udép, lam uroe nyoe siuroe. Dari beungoh trok seupôt, soe le takeureuja nyang na manfaat ngon hana manfaat. Nyan tanyoe ka carông-carông nyang cit neukira. Nyang laén bagaih that jeuet neukira. Cit teuneuk duek lam seumiké. Nyoe uroe nyoe na seulamat lôn meunyoe maté uroe nyoe, seumeuntara seumayang lhèe boh watèe tinggai. Seumeuntara seumayang lam limong boh watèe, saboh watèe sagai nyang na lôn seumayang. Lam udép uroe nyoe siuroe lôn 2 jeuem nyang lôn buka aurat. Nyan meu'ah. Kadang na ureueng inong bak geuteubiet luwa siat, alah, mui gampông droe, ka teuhah ulèe. Dosa hareuem, saban ngon tinggai seumayang. Nyan bèk meulikèk-likèk lam jurông seumalam woh ngon bajèe you can see. Nyan meunyoe jameun geukheun lé ureueng gampông bajèe gengsi, bajèe gengsi. Kon gengsi, kon can see, you can see. You artinya kamu, can dapat atau boleh, see melihat. Artinya anda boleh lihat, dapat lihat. Peue lihat, peue-peue nyang deuh, nyang keu nyan eu. Ma oh noe bajèe lam gitiek, kon gitiek di eu. Nyoe meu'ah nyoe kon haba kuto, kon haba gasa. Bèk peubiasa walaupun lam gampông droe, muwot-wot ngon teuhah ulèe, hareuem. Nyang keujeuet nyoe manfaat balèe, nyang keunyoe manfaat balèe beuet. Tanyoe beuna watèe duek beuet majlis taklim. Nyoe pulo beuet nyoe meutuwah nyoe ka peurumbôh ka teumpat beuet. Beuna watèe ngon tajak. Ha, jadi, óh maté teuh hana that teungiek-ngiek indeh geuteumanyong ideh. Bèk tapeugah hana watèe. Hana watèe tapeugah sama-sama manusia. Bak Allah pun tapeugah hana watèe. Nyang bak beuet beu ujeuen ka peutunyok udeh. Ujeuen gohlom peutunyok udeh. Oh, peutunyok u langèt ateueh reudôk. Peue teuh beuet ureueng nyoe, "Bagaimana jak itam hai, kiban itam hai?" Ujeuen tan jadeh reudôk peutunyok. Hai, jeuet cit lagèe nyan, na saé neutanggong jaweueb singoh uroe dudoe teuntèe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Gata pakon beuet that beuet, kayém meurudôk ya Allah, kayém ujeuen. Ha. Geubandeng lé Allah, ma watèe teucok bantuan ureueng nyan lam geulanteue leupah uroe jak. Lam geulanteue leupah tajak. Hana payong ngon helm aneuk miet. Hana helm, rok-rok aneuk miet keumah. Ka meusawa rok ateueh ulèe sapo-sapo, jak cok gas murah. Nyan ta lôn peugah teuh hari-hari nyang dum kaji. Ilôn lôn kaji keudroe lôn. Kon lôn peugah keudroe mantong, lôn kaji keudroe lôn. Nyang uroe nyoe dari beungoh lôn seubut na han manfaat keupada akhirat. Meunyoe hana, pasti ceulaka teuh. Peue ureueng peugah, peue ureueng deungoe, saban, hana keucuali. Ya, meunan mi ayah berbahagia. Selanjutnya, kepada ulama-ulama, gurèe-gurèe tanyoe, baik ulama mutakaddimin wal mutaakhirin. Nyang mandua hana lé nyang lôn seubut nyan. Nyang mutakaddimin hana lé, nyang mutaakhirin hana lé. Mantong cit ulama nyang na tinggai nyoe, nyang keu ulama nyang tinggai uroe nyoe. Ulamauz zaman keu. Ulama masa jinoe. Nyan keuh nyang peubleuet mata geutanyoe. Teumpat tateumanyong, teumpat murajaah. Pat huköm hana jeulaih keunan di tateumanyong. Mantong geupeuudép lé Allah. Ramé nyang ka hana lé, tapi mantong ramé nyang ka udép. Nyang mantong udép, mantong ramé cit. Oh, tingkat-tingkat nyoe simalam nyoe, geupeubleuet. Tapi beuna daya beuet. Pakon mangat udép Islam. Nyoe Abi meusaja geuboh nan nyoe, nan balek Hayatul Islam. Islam, Islam ji arti jih. Islam meunyoe tatarif sejahtera, seulamat. Seulamat donya akhirat, Islam. Hayat udép, peuudép Islam nyoe bak balai. Ngon peue tapeuudép Islam? Wabil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumèe tapeuudép Islam. Nyang keujeuet keu seumeubeuet. Meunyoe hana ileumèe ureueng kiban ibadat, oh bak na ibadat hana deuh Islam lam gampông. Oh bak hana ileumèe, hana iteu'oh bahwa huköm tôb aurat wajéb, ureueng inong buka-buka aurat, hana deuh Islam bak ureueng. Oh bak hana deuh Islam, berarti hana udép Islam di gampông nyan. Maka rahmat that bagi droeneuh ureueng Pulo Bubé. Na ureueng seumeubeuet dalam gampông, hana alasan untuk hana daya beuet. Memang hana lé target malém, tanyoe ka tuha hana lé malém. Ka payah malém. Pajan malém, sibuleuen sigoe daya beuet, malém. Lam sigoe nyan pih teungeut 0.5 jeuem. Meugroe-groe, na nyang eu HP 15 minèt. Teumanyong ata bak YouTube 15 minèt. Hana geujak beuet, geujak duek-duek keudroe. Tapi beuna manfaat hadirin berbahagia. Selanjutnya, yang lôn tuan hormati, muliakan, takzim kepada pimpinan Balai Beuet, Abu Rohani geutanyoe, Abi beserta keluarga dan seluruh dewan gurèe nyang mengajar inoe. Meunan cit gurèe-gurèe nyang laén, baik nyang ka na lam komplek balai maupun kadang bak jalan-jalan, saleuem takzim lôn tuan. Kemudian kepada aparatur gampông, man saboh gampông, tokoh-tokoh masyarakat nyang jinoe maupun nyang awai-awai. Karena mandum-mandum lam gampông, baik nyang barô maupun nyang lama, nyan mandum ureueng meujasa lam gampông. Meunyoe tanyoe tatem seumiki meunan, gampông sabe gèt. Boh yuem keu gob mangat boh yuem geutanyoe, peumulia gob mangat mulia droe. Gaséh sayang keu gob, barô sayang keu geutanyoe. Nyan huköm adat nyan. Cit lagèe nyan. Keubeutulan memang agama mengajarkan demikian. Tasayang keu gob, lagèe seulama nyoe syedara teuteungoh-teungoh na lam bala. Sayang. Meunyoe gaséh sayang ureueng Aceh sama ureueng Aceh nyang hana diragukan lé. Hana ragu lé, beuneupeuteh. Meunyoe bagian bantu gob, meunyoe bansa Aceh nyoe ka teuruji jameun kon. Droe geudeuk hana geupeugah bak gob, nyang penting utamakan lé beutroe ureueng laén nyang deuk. Jamé trok u rumoh teutap mulia, walaupun gasien hana geupeugah bèk neutamong rumoh nyoe lôn ureueng gasien. Hana, penting tamong lé. Duek. Masalah hana beulanja geujak u likot geumusyawarah ngon keuluwarga, nyoe pat nyang mutang meunyeue. Nyoe pat nyang mutang saka, nyang jamé nyan iteubiet bèk kobong di rumoh nyan, nyan teuka cit karakter ureueng Aceh. Nyang ureueng nyan berbondong-bondong jak, na nyang bungkôh bu. Meunyoe tapeuriksa rumoh hana mewah keudroe geuh, tapi geupeumewah keu syedara bak teumpat peungungsian. Nyan jih ka tabiat ureueng tanyoe teungku. Dan peue hana gèt nyan, nyan keuh nyan nyang gèt geupeugah lé Nabi. Barô mulia geutanyoe, óh ka mulia gob. Ban ka kayém tapeumulia gob, maka mulia nyan geubi keu geutanyoe. Óh ka tagaséh keu gob, maka gaséh sayang gob geubi keu geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. "Man la yarham la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Lagèe tanyoe i rumoh cit. Tanyoe i rumoh hana sayang sagai keu awak inong. Awak inong han trép-trép han sayang lé keu geutanyoe, ka bosan. Bingkeng kuat teumeunak, bila peureulée poh tampa ureuëng inong, peuhina, kheun hana paih, kah cit hana paih. Nyan ramé ureuëng agam meunan daerah gob. Asai ka glak-glak, ka na meulhèe boh aneuk miet, nyan hana paih lé ureuëng inong. Kah kuto that, hana lagak sagai, meubalot-balot, meubalot-balot. 8 buleuen saboh geubloe bajée, lagak. Beudak, alah na bak tempo-tempo breueh. Atai po-po bajée roh, geurahôb muka. Peureulée inong beulagak. Jadi, geutanyoe watée ka hana gét ureuëng inong, geuyue pét mata, geuyue runongkan, soe le gét ngon hana gét. Nyoe deungoe ureuëng agam lé, nyang ka kana peurumoh tangga, rumoh tangga. Dan aneuk muda nyang reuncana meukawen adoe, ha, bék meukawen beuranggaho meuhana iéleumé. Óh na saboh watée ureuëng inong hana gét sagai tingkah lam rumoh tangga, bék cok tindakan nyang gasa-gasa, kheun beurangkapeue, beungéh aneuk. Karena di aneuk nyan, nyan mai, walaupun geutanyoe ayah cit, karena ka mak jih ka teuzalimi, akhirnya dia jadi marah. Akhirnya aneuk miet cok keusimpulan, nyang meunan yah hana gét akai. Ya, meunan. Karena kayém tateunak ma jih. Óh watée ka teubayang nyang kon-kon nyang negatif, neuduek keu barat, neureunongkan, soe le gét ngon hana gét inong tanyoe. Teunyata watée tareunongkan le gét ngon hana gét, maafkan dia. Meunan di ureuëng inong. Watée neureunongkan gasa that lakoe lôn, hana gét sagai, hana seutia, ceumakheun, arti ceumakheun basa Aceh nan teuh, nyang aneuk-aneuk nyang manyak-manyak payah deungoe basa Aceh bék tuwoe. Arti ceumakheun, óh na beulanja, siat pajoh makanan di luwa, tamong keudè nyoe pajoh mi, tamong keudè jéh pajoh martabak dua boh manok. Iya aneuk miet ipot lalai rumoh. Iya ceumakheun, nyan ceumakheun kheun. Óh watée meunan na teuma bagi ureuëng agam, droeneuh ibu pih reunongkan. Peue le nyang gét, peue le hana gét suami droeneuh. Watée na reunongkan teunyata le gét, maafkan dia. Gét lam rumoh tangga. Bék bagah-bagah keusimpulan beurangkaho ju, tram tum pam pum tapoh ureuëng inong. Nyoe na jameun lé sumpoh. Ya, meunan mi ayah yang berbahagia. Man la yarham la yurham, meunurot ulang. Pakon Nabi tanyoe dikasih, disayang lé keluarga, karena sayang that pada keluarga. Sayang that. Sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, sayang keu meulintèe, dan sayang keu cucoe. Meukeu sahabat, meukeu gob sayang peulom keupada keluarga. Nya meunan, bék tanyoe aneuk eunteuk tawoe tanyoe rumoh kleuet. Di Nabi geutanyoe, óh kana Nabi, dak jeuet bék geuwéh-wéh rumoh. Óh ka geujak, dak jeuet beubagah geuwoe. Karena sikapnya disukai oleh anggota keluarga. Watée neuwoe Nabi rumoh nyaman, teuntram, rumoh tangga. Gét. Mam nyang hana gét Nabi, peue hana gét? Keu hana gét. Ureuëng nyoe ada sesuatu yang kurang. Peue kurang? Hana Nabi ngiring. Meunyoe na Nabi cit ka hayeue that mi, damé that lam rumoh tangga. Walau kadang hana geupajoh makanan. Nyan ciptakan beulagée nyan tanyoe. Lam rumoh tangga, teungoh susah-susah keluarga, óh tawoe tanyoe seunang, walaupun hana teupo sapeue keudeh. Tapi aneuk miet gab até, ayah ka geuwoe. Padahai walaupun teugoe droe geutok upoe. Mam meunyoe tanyoe brok akai, óh talakée idin bagah-bagah yue pidin lé awak inong. Nyoe ka pidin keuneuk beurangkat meudua malam. Jeuet ayah, kamoe hana masalah, dak 3 minggu jeuet hana neuwoe. Amé kalon. Óh meuninggai, babah nyoe ikheun innalillah, até alhamdulillah. Hana na meunan keu istri, kana si ureuëng mo watée meuninggai lakoe, hai dum, mo nyang kan jeuet bagi-bagi. Mo karena Allah, mo karena sayang. Na, kiban na. Na cit walaupun akai lakoe geubrok geumo hana pri-pri, sampai tanyong lé aneuk, neupeugah akai yah hana gét, tapi hana pri geumo. Nyang ka sibuleuen hana nu iem. Geujaweueb lé mai, "Kumo sabe kon sayang that, gobnyan beujeuet teulat that meuninggai yah kah." Nyang geumo karena teulat meuninggai. Karena jra that-that. Nyoe, meunyoe meunan peue atra nyang haba nyang keuneuk peugah. Masalah karakter, masalah akhlak. Akhlak tanyoe beugét. Di Nabi geutanyoe, jangankan manusia. Jangankan manusia. Binatang mantong mito ngon Nabi. Masya Allah. Ha? Nyang keunan lam Burdah keulan ni leubeh, ha? Binatang treun antom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih antom roh nibak tuboh nyang mulia. Binatang treun hai plueng, jimeuteumé ngon Maulana. Bék sampai tanyoe aneuk teukleuen. Titawoe tanyoe nyang pakat ngon adoe ka geuwoe, peue ka tabeurangkat lom tanyoe. Ha, maot ka geuwoe. Meukaim-kaim meugrib aneuk tanyoe bak binéh neuheun, niteng lé gob. Ai, awak kah meukalah sai meugrib sabe gob bak binéh neuheun. Peue ka meunan? Ijaweueb ya lé aneuk tanyoe, "Iyah i rumoh." Meunyoe iyah i rumoh, pakon awak kah ka teubiet u luwa? Peue rimong iyah keuh? Aduen-aduen ngon rimong. Nyan hana gét, beurangkasoe tanyoe hana gét nyan. Nyan neucamkan ata lôn peugah. I rumoh bék kuat sumpoh, bék kuat teumeunak. Lazem kaim biasa, na beurangkasoe peue teumeunak. Nyan hana gét. Kiban cit, "Akrimu auladakum." Nyan nyang peurunoe lé Nabi, lé bék rugoe tapeugét maulid Nabi. "Muliakanlah anak-anakmu." Ha, geuyue peumulia aneuk tanyoe. Aneuk geuyue peumulia, nyang bék neupiké tanyoe mantong peumulia, bri peumulia lé aneuk. Geutanyoe nyoe, "Muliakan anak-anakmu," geupeugah lé Nabi, "wa ahsinu adabahum." Baguskan adab mereka, peurunoe adab. Han jeuet kupeurunoe teungku adab ilôn hana ileumèe. Nyan keuh nyan lagi-lagi fungsi dayah. Balèe seumeubeuet. Neujak jok, bék neupiké hana jak beuet aneuk ka lheueh neuh. Ka lheueh kupeugah teungku, ka lheueh kupeugah peurunoe, kupeugah peudeh, hana ipeungeut lôn, taloe lôn, bék neupiké hana desya neuh. Meunyoe aneuk sampai hana jak beuet neubiarkan aneuk sampai hana ileumèe, hana jadèh-jadèh geutanyoe syik tamong syeuruga. Peue droe, peue lôn. Masalah ngon ileumèe brat that. Bék neukira kon mangat tanggong jaweueb. Meunyoe sikula hana itamong meudua uroe gabuek di sigoe Jumat. Meunyoe tanyoe ureueng peunteng keu akhirat, ma hana jak beuet sigoe mantong payah tatanyong, pakon hana ka beuet? Si ka jaweueb. Nyoe meunyoe hana ka alasan nyang itamong akai lôn, hana kuat mita raseuki uroe nyoe, bah beudeuk meusaboh rumoh, kah beu that ka jak beuet. Si ancam aneuk lagèe nyan. Pakon meunan teungku? Mangat glah di akhirat. Karena kon mangat teuta terjemah, teuta boh makna, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," nyan bék neupiké phui, brat that. Ureueng syik bang meutuah nyang mulia. Tapeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe beucarông agama, walaupun kon malem. Han malem, hana dosa. Nyang peunteng beuturi Allah, beuturi Nabi. Turi Allah kon kareuna seubut nan Allah lagèe turi mak. Nyan mak lôn, meunan meutai turi kon. Bagaimana cara makrifah kepada Allah meunyoe hana ileumèe? Udeb tanyoe nyoe meutahap-tahap lagèe meubahagia. Ha? Bak geutanyoe nyoe meunoe geupeujeuet antara dua alam, ha? Antara langèt dan bumoe tanyoe bak teungoh. Manusia nyoe. Beuka di antara alam-alam nyoe soe nyang leubeh mulia? Manusia. Ha? Manusia. Manusia nyang paleng mulia nyang peurtama na kheueh Rasulullah. Di antara makhluk-makhluk nyang seulaén manusia, geutanyoe nyoe manusia, ngon malaikat mulia geutanyoe. Malaikat, droeneuh nyan la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hana maksiat kepada Allah peue nyang peurintahkan. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan senantiasa mengerjakan apa yang diperintahkan kepada mereka. Teutapi meunyoe teuka boh mantong meusiat, nyan geupasoe lam nuraka lé Allah, nyan malaikat. Meunyoe meunan malaikat-malaikat nyoe nyang geuhnyan hana hanyi, hana najis, nyang jeuet geuhnyan kon dari ié nyang hina, meunyoe seumpat teuka boh terutama deungon Allah, jeuet ka soe nuraka, naudzubillah. Meunyoe meunan leubeh mudah tanyoe tamong nuraka. Geutanyoe nyoe mamandum jeuet dari ié nyang hina, hana saban ngon malaikat. Malaikat hana hanyé tuboh, hana mubée keucuali bée wangi. Geutanyoe nyoe meu'ah, tanyoe jeuet memang kon dari najis. Jeuet dari ié nyang hina, teutapi lam tuboh na najis. Lam tuboh geutanyoe, meunyoe seumpat teukaboh, nyan hana meuteumé com bée syeuruga, meunyoe teukaboh. Nyang teukaboh ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keujeuet mamandum butuh ilmu pengetahuan. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lam dada droeneuh, lam dada lôn, lam dada geutanyoe manusia geuboh iman lé Allah. Cahaya, inoe geupeuduek. Ka. Jadi, iman nyoe nyang geupeuduek lam dada reudôp. Kiban reudôp, lagée neukalon u langét. Si neukalon u langét, pat bintang nyang cahya saban ngon mata uroe, hana. Deuh-deuh bintang, tapi hana that meucahya, reudôp meunan. Nyang keu meunan bak geutanyoe maséng-maséng, watée geuboh phon. Pajan ibeudôh nyoe cahya nyoe, watée na iéleumé. Pakon peungaroh ngon iéleumé? Karena al-ilmu nurun. Karena iéleumé nyoe cahya, nur. Nyan ka meucahya iman bak geutanyoe. Meunyoe hana, hana mi. Lagée na droe. Lagée ureuëng na kartu lam HP, ya, pulsa tan, hana mét-mét nyan, HP nyan. Kartu sagai meunan, ya, nyang meunan iman geutanyoe. Jadi, watée ka na iéleumé, maka meutamah iman geutanyoe. Meunyoe meunan, iéleumé nyoe fungsi jih meutamah iman. Meucahya, beudôh cahya. Nyan watée nyan ka geuboh nan Nurul Islam. Nyan lam dada geutanyoe. Ka na Nurul Islam. Óh lheueh nyan tapeubuet teuh amal. Tapeubuet amal nyang gét-gét, baik nyang zahir maupun nyang batin. Nyang zahir ibadah seumayang, puasa, boh jakeuet, jak haji. Nyan ibadah lahé, meuseudeukah. Keumudian batin, batin taboh ujub, ria, teukaboh, maksiet batin, dengki, khianat, buang jauh-jauh. Watée nyoe ka mampu takelola, maka menjadi nurul iman. Artinya, iman bunoe mi ka berfungsi. Nyan tamsilan jih, lagée HP, ka na kartu, ka na pulsa, dan na jaringan. Ya, na fungsi. Ureuëng na HP, meunyoe na nam i rumoh, kadang-kadang leubeh HP saboh. Walaupun hana pulsa keudeh. Teujak mé cit lagée gob meugaya lam kawan. Enteuk jak bak sagoe-sagoe ateueng, enteuk pura-pura meudoe, telepon lé gob. "Oh, ka beuh singoh, beuh singoh," meudoe, padahai soe telepon tan. Keu tanda na HP, padahai dalam hana pulsa. Keu tanda na Islam, gobnyan ureuëng Islam. Keu tanda gobnyan geupeugah droe ureuëng meuiman, maka bukti tidak ada. Boh ka kiban taeu Islam na bak ureuëng. Apa kiban taeu iman na bak ureuëng? Watée lahé meugerak. Islam nyoe lahé. Iman batin. Barô tateupeue na nyang batin watée meugerak talahé. Nyang meunan cara ngieng iman bak ureuëng. Kiban, panggilan agama untuk ibadat. Seumayang siuroe seumalam lima watée, nyan Islam ka meugerak. Soe gerak? Dorongan iman. Iman meunan hana deudeuh, peureuti lagée angén. Angén tateupeue na, taeu hana, tarasa na, na angén malam nyoe. Pat tanda? Ôn kayée pupo. Keureutah-keureutah bak jalan ka bertebaran, berarti na angén. Tapi hana tom taeu angén. Walaupun awak nyoe peugah na angén, angén mirah, pai eu hom. Nyang angén lôn hana lôn galak angén, tapi tateupeue na angén. Tateupeue na iman, meugerak Islam, meugerak lahé. Pakon meugerak bunoe? Karena bunoe kana nurul Islam. Nyang mandum ngon tajak beuet. Meunyoe meunan iéleumé meutamah iman, jahé meukureueng iman, maksiet leumoh iman, taat kuat iman. Nyan laba tajak beuet, hadirin yang berbahagia. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala? Allah Subhanahu wa Taala nyan teungoh geusayang keu hamba. Teungoh geusayang. Meunyoe meunan, kareuna tanyoe bunoe hamba beujeuet geuatô lé Allah, bék beungéh teuh keu Allah. Bék rot tatanyong bunoe, "Ya Allah, Ai, kamoe nyoe hana pri-pri seumayang, taat that keu droen, keupeue neubi bala keu kamoe, pakon meunoe nyoe kah ya Allah?" Nyan berarti ureuëng nyan gohlom makrifah kepada Allah, gohlom geuturi Allah. Mantong geutanyong-tanyong pakon meunan, gohlom geuturi. Meunyoe geuturi, Allah itu pengatur, beujeuet geuatur lé Allah Taala. Maka geubi musibah lagée nyoe. Donya nyoe teumpat musibah, donya nyoe teumpat bala, donya nyoe teumpat susah. Kon teumpat bahagia lam donya. Adak neujak mita meusaboh nyan hana meurumpok. Man keuban jeuet meudoa, "Ya Allah, neubi bahagia keu lôn donya dan akhirat." Kon bahagia nyang hakiki. Siat sagai bahagia. Meunyoe kon neusi puta filem nyang ka u likot. Ci neukalon. 10 thon nyang ka u likot kiban droeneuh. 10 thon nyang ka u likot, garang mantong nyoe. Mantong garang, meuseumangat, boh mieng nyoe meutapée keunoe arat tuloe, beudak biôk mantong na boh kaseb. Uroe nyoe siteungoh kilo beudak ha habéh-habéh keunoe. Untuk dho-dho ruhueng muka. Ya, nyan perubahan ukeue. Karena bak tanyoe manusia na sifeuet tumbuhan. Bak manusia na sifeuet tumbuh-tumbuhan. Tumbuhan jih na masa manyak, kemudian masa timoh, masa berkembang, masa subur, na masa tuha. Watée tuha bak kayée nyan hana lagak lé, kayée kulét-kulét ka teupluek, nyan iduek manusia. Bak droen bak lôn. Karena meunoe mi, nyan pohon ukeue. Pohon nyan syajarah. Syajaratun nyan maka jih punya sejarah dari awai lé udeb sampai masa rontok. Nyan na bak manusia. Oh, watée teungoh gadis-gadis, mangat takalon, lagak takalon. Maka bayangkan watée ka u likot, nyoe tanyoe ka tuha. Nyang keu meunan lam donya, man di akhirat teungoh kiban, di akhirat hana lé meunan. Di akhirat muda sabe-sabe, sabe-sabe muda. Kon na bak dongeng nyan. Umu sampai dari antara 30 sampai 33 thon di akhirat. Muda mantong, nyang agam meunan, nyang inong meunan. Ma ureuëng tuha, hana tuha-tuha di akhirat. Nyang geujak bak saboh watée na pernah sigoe ureuëng tuha geujak lét Nabi geujak teumanyong, "Ya Rasulullah, neudong siat, na peue lôn tanyong, na peue lôn peugah, peue nan nyak wa?" "Ya Rasulullah, neumeudoa lôn beujeuet keu asoe syeuruga." Geujaweueb lé Nabi, "Meu'ah ibu, ureuëng tuha han tamong lam syeuruga." Meugumoe teuk. Watée geumoe geutanyong lé Nabi, "Pakon neumoe?" "Lôn moe, ya Rasulullah, weueh that até neupeugah ureuëng tuha han tamong lam syeuruga." Geujaweueb lé Nabi, "Maksud lôn meunoe umi, lam syeuruga hana lé tuha." Singoh muda nyang keu nyan ideh nyang talét kon inoe. Nyan inoe lagée lôn peugah bunoe. Perubahan mubah sabe-sabe, mubah sabe-sabe tiep uroe meunan kan. Beuklam ujeuet, nyoe ka hana lé ujeuet. Beuratakan maté lampu, malah nyoe ka udeb. Nyan perubahan keuh. Ma nyang teutap ujeuet, nyang teutap nyang keu perubahan nyan. Sabe-sabe meunan. Bék hana taturi droe maséng-maséng, ilong meunan cit. Woe rumoh, eu poto watée SD maséng-maséng. Nyan keu meunan droeneuh jameun, nyang keu meunan lôn jameun. Watée SD ngieng poto, bék hana turi droe. Oh, meunoe lôn jameun. Man saboh nyang keureuteng. Mangat tathèe droe. Watée tuha woe lagée nyan lom. Man soe cit nyang kekal baka, cuman Allah yang mempunyai zat yang hayyun baqin. Nyang udeb sabe-sabe tanpa batas. Na ureuëng tanyong, "Pakiban alam nyoe yoh gohlom na Allah?" Na ureuëng teumanyong meunan, nyan bisa jadi geuteumanyong karena bangai, dan keudua geuteumanyong karena jebakan, geujeubak geutanyoe. Nyan beuhati-hati ban jaweueb. Pakiban cara tajaweueb, pakiban alam nyoe, peue na alam nyoe yoh gohlom na Allah. Eh, nyoe meunan nyan. Cit jaweueb lé, eh, nyoe meunan. Peue ka neumé iem sang nyoe meunan, ah? Nyang keujeuet teuntèe beuet. Ben ha haba ateueh balèe neudeungoe. Ladôm ha haba. Sapeue dan teupeue di geuwoe. Lagèe na ureueng teumanyong meunoe, watèe gohlom lahé droeneuh jameun, mak droeneuh daerah toh tinggai? Pat ma droe gohlom lahé droe? Kiban tateupat ma tanyoe, meunyoe tanyoe talahé. Nyan jebakan peurtanyaan. Pakiban alam nyoe yôh gohlom na Allah? Nyan peurtanyaan ka salah. Ijebak. Hana tanggai lahé Tuhan. Cit kana nyang keu sifeuet qidam Allah, nyang kadim Allah nyang lagée nyan. Kana, cit kana. Meunyoe tanyong pat teuma Allah, meunyoe tanyong teumpat artinya menanyakan tempat, sedangkan tempat geupeugah lé Allah. Kiban cara ya tanyong yôh gohlom na donya pat Allah. Kiban Allah jameun nyang keu Allah malam nyoe. Meunan Allah singoh, nyang meunan Allah lusa, nyan meunan Tuhan sampai ngon beurangkajan, meunan sabe-sabe Tuhan. Nyang keu peureulée tajaweueb balée, bék desya teuh, han geutueng ibadat. Meunyoe Allah gohlom taturi han geutueng ibadat, uroe malam tatukui tangan tan geutueng. Bék teupeungaroh ngon haba ureuëng, oh, hana geuteurimong sang-sang gobnyan Tuhan, nyan haba bangai nyan. Haba bangai, haba peuulok-ulok ureuëng. Oh, geupeugah han geutueng ibadat geutanyoe sang-sang gobnyan Tuhan. Meunyoe hana beutôi ibadat hana geutueng. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Ilmu yang membicarakan demikian, kiban dia pun nafi lé tanyoe. Hana sah ibadat, teungku, hana sah ibadat meunyoe hana sah tauhid. Hana sah tauhid, yôh gohlom taturi Allah. Han taturi Allah, meunyoe hana tameurunoe ileumé tauhid. Maka ureuëng syiek meutuah bék na anggap enteng, bék na anggap phui beuet nyoe. Lagée lôn peugah meunoe, walau kon keu malem. Nyan meunan, beuna jak beuet sabe. Lôn tanyong lé neujaweueb sikrek. Na neujak beuet sabe? Cit jaweueb, na. Beuna, bék neupeungeup. Nyan na, na, ju neukheun bék meuteumé desya. Brat mi meutuah. Nyan na tajak beuet. Sabab ileumé nyoe huköm jih wajéb ainiyah. Na nyang ileumé wajéb ainiyah, ileumé tauhid, ileumé fikah, ileumé tasawuf, nyan wajéb ainiyah. Atawa kheun peureulée ain, meunyoe tanyoe kheun sabe takheun, peureulée ain. Arti wajéb ainiyah mesti ada, mesti dimiliki, tidak boleh tidak. Dosa, dan dosa rayeuk. Bék taanggap enteng lé geutanyoe. Ureuëng syiek meutuah ayah berbahagia. Kembali keu haba bunoe ilée. Ka. Bak manusia na sifeuet malaikat. Bunoe ka na deungoe na sifeuet tumbuh-tumbuhan. Teubiet cit reuôh walaupun lagée aléh karena su'um, aléh karena lôn itam. Nyo wi. Peugah lé awak nyoe ureuëng itam han teujuk-teujuk. Ka. Bak geutanyoe manusia na sifeuet malaikat. Sifeuet malaikat nyoe qanaah. Peue nyang geupeugah lé Allah, peue nyang geuatur lé Allah ka jeuet. Hana dawa-dawa malaikat. Malaikat meuakai. Ha, na, geutanyoe na akai. Geutanyoe na akai. Malaikat meuakai. Malaikat taat. Geutanyoe ramé hamba Allah nyang taat. Na bak geutanyoe watée. Mulia geutanyoe. Beuna bak geutanyoe manusia sifeuet qanaah. Qanaah, makna qanaah meunoe. Qanaah nyoe jih nyoe masdar daripada fi'il madhi, ya, teuma buet. Daripada fi'il madhi qana'a. Artinya, merasa cukup peue nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala, merasa cukup. Uroe nyoe geubi péng 100 ribée tiep hareukat. Kaseb. Tawakal ala Allah. Hana pép-pép meutewoe. 50 ribée meurumpok raseuki. Alhamdulillah. Trok rumoh teueng lé mak aneuk miet. Na meurumpok raseuki ayah hai. Alhamdulillah, na 50 ribée. Ureuëng teumanyong jaweueb yue lom. Alhamdulillah. Beusapeue kheun nyan. Meunyoe inong teuh hana jak beuet dan beu-o jak beuet dan ipeunyet-nyet teuh jak beuet. Na meurumpok raseuki ayah uroe nyoe, alhamdulillah na 50. 50, alhamdulillah. Aneuk-aneuk jaroe lah abah tanyoe-tanyoe. Nyan inong teungku payah taseumiké meunyoe nyan inong. Payah tatinjau keumbali. Lam teungeut iya teukeujih. Teungoh-teungoh taék ka meulumpoe. Meuplôh, alhamdulillah. Nyan na inong lagèe-lagèe nyan ku daerah-daerah gob di langèt keujadian. Na bak geutanyoe, eh? Lagèe-lagèe aneh deungoe, eh? Alhamdulillah, meuplôh. Lôn deungoe ureueng keu alhamdulillah, eh? Neudeungoe. Na sidroe ulama sufi, watèe geuteubiet dari rumoh, meusipak aneuk batèe. Aneuk batèe meusipak. Meusipak. Pakon lôn peujeulaih kata meusipak? Awalan me, meunyoe duek bak kata keureuja sipak. Nyan hana sengaja. Meusipak. Nyang sengaja, kusipak. Ha. Nyang keu Medan trok bahasa mandum teuba nyoe, bahasa Aceh nyang tajeulaihkan keu nyan cit. Oh, maaf beuh, maaf beuh, meusipak. Nyang ka, maaf ju, sabab meusipak. Maaf beuh, kusipak. Oh, kasipak ka lakèe maaf. Ya. Sabab jih meunyoe kusipak, nyan kata keureuja nyan kheun aktif transitif. Ya, meunyoe nyan, ada meunyoe bak beuet kan na mutaaddi, na lazim dan sebagainya. Nyan teuk aneuk miet-miet beuet bedakan nyang lôn peugah, kan? Ka. Jadi, hadirin yang berbahagia, teusuek ukèe. Ulama sufi bunoe teusuek ukèe. Bak meusipak batèe. Rôh darah. Geucok ija geualap. Sira geulap darah, karena jai that-that. Teuseunyum beliau, geukhém-khém keudroe geuh. Uma gaki lôn ka teubiet darah. Geukhém. Ha? Ureueng lewat, "Ya, ai. Ya, ai, kalon icukèh ngon napèh lé. Pakon?" Ukèe ai pupom sipak batèe geukhém geulap. Kheun lé awak laén lom nyang benci keu nyan. Pane na keu nyan jijameun kah, napa ya, mudah mah. Cukup bagah dia bak tasambong-sambong keu lagèe nyan. Memang dia pakai bensin mandum, hana pakai solar. Langsung ilit. Woe rumoh. Tanyong lé mak aneuk miet, geutanyong lé umi lah. Pakon nyan Abi? Meusipak aneuk batèe. Mangkok neukhém, mangkok cit lôn klik. Hai ukèe-ukèe ka gadôh. Alhamdulillah, hai umi. Hai hana paih lé droeneuh. Geukheun lé abu lé gurèe bunoe, ha? Hai meutuah, duek malom peurunoe. Meuploh thon ka udép lam donya, meuploh thon uroe malam geubri seuhat lé Po. Meusipak aneuk batèe sigoe, beungèh teuh keu Allah. Nyan barô. Allah geuteugor lôn, lôn galak nyang geujak lôn khém, lôn ka geuteugor lé cinta lôn. Soe cinta? Allah. Karena saya takheun sampai lé seumayang. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Oh Po lôn, droeneuh tujuan lôn. Anta maksudi, wa ridhaka matlubi, ridha Droen nyang lôn mita, ya Allah. Ya Allah, lôn ridha, ikhlaih lôn walaupun ka ipupo ukèe-ukèe. Hana teujadi sapeue lam donya nyoe meunyoe kon buet Droen, ya Allah. Lôn ridha, ya Allah. Nyan nyang tamita. A'tini, neubi keu lôn, ya Allah. Peue geubi? Mahabbah. Cinta-Mu, Tuhan. Cinta talakèe. Ka geuteugor lé cinta. Galak gobnyan geuteugor lé cinta. Ya. Meuawak nyoe mantong teuteugor lé cinta, bang galak. Poh 2 malam, bilik aneuk-aneuk mata, bai meujaga. Ha? Munggok-munggok mai raba api. Oh, ban teukeujot nyan abah geulerah api beukairah. Na eu jameun nyoe tu, na eu keudroe tu. HP lôn ha. Meunyoe gadôh HP jak mita sampoe ngon mumang. Gadôh watèe seumayang, alah takada mantong teuk nyang meuri hana ileumèe. Ipike hana geuhon nyan. Kalon meunyoe kon. Nyang lagée geutanyoe lawét nyoe meunyoe hana gas kiban susah, man saboh nyan susah. Ha? Hana listrik, hana sinyal HP, hana jaringan, bak-bak ulée Dhaka gob ya duek mita. Nyang keulhèe keudeh ka mita, jai that jaringan bak Dhaka, bak Dhaka. Kalau kujak lom Dhaka, bak Dhaka kuduek, lam Dhaka ka tamong. Ha, tamong lam Dhaka, nyang na le that jaringan. Ha, nyang kacok ka drop nyang cekah dua boh, nyang itu, ini nan itu biet, sinyal jih na iteubiet. Kamoe kubo-kubo ie bah biang cakah, nyang keu nyan sinyal. Ya. Pakiban meunyoe keu donya, oh, ma teuta iro dakhém. Ha? Jadi, beujeuet geuatô lé Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma'rifatak, talakée cinta bak Allah, kemudian talakée makrifah. Beutaturi Allah Subhanahu Wa Taala, han taturi kecuali dengan ilmu. Nyang keu nyan lagi-lagi bahwa pentingnya ilmu pengetahuan, dan maté, tajak beuet, lôn peuingat meuulang-ulang, walau kon keu malém. Ya, meunan. Prinsip bak meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bak manusia nyoe na sifeuet malaikat. Geutanyoe meunoe lôn peugah, peunteng dalam donya beuna sifeuet qanaah. Keupeue qanaah? Meurasa cukup peue nyang geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyan qanaah keu donya. Bèk salah-salah. Han jeuet pakai qanaah keu akhirat. Qanaah pakai jih keu donya. Meurumpok péng 50 ribèe maksimal. Kiban maksimal? Biasa jih poh 8 beungoh nyang mita raseuki, poh 5 seupôt, seupôt woe. Uroe nyoe meunan cit. Woe uroe meurumpok 50 ribèe, batas jih poh 5, ka tawoe 50 ribèe. Alhamdulillah. Ya woe ju. Bèk kheun-kheun lé seumayang. Ya Allah. Padahai lawét nyoe lôn ka yakin lôn jak beuet, ka yakin lôn seumayang, seumayang, seumayang sunat hana lôn peureulèe, ya Allah, tapi péng hana meutamah. Nyan peue seumayang, peue mita péng? Ha? Meunyoe seumayang untuk mita péng, mandum ureueng item seumayang. Han jeuet peugah-peugah nyan. Talakée mantong. Tanyoe beuikhlas, beukuat. Takheun alhamdulillah, baroe na teuingat bak lheueh geubi, baroesa soe bi. Ubé noe teuka rayeuk ka soe bi. Teuingat watèe takheun alhamdulillah, di tanyoe cit na 50 ribèe. Deungon tanyoe kon na 50. Rugoe 50. Deungon geutanyoe droe-droe ka sakét. Deungon geutanyoe harta-harta nyang ka habéh. Keudè-keudè icok lé gob. Keudeh beuteuingat mi ayah meubahgia. Nyang geujeuet geupeugah lé ureueng tuha bèk kayém ka eu watèe ka ngieng miyueb. Tanyoe ka na rumoh saboh. Bèk dok sampoe meukuboh ie bah kiban cara beuna dua. Ipat syara teuh na nyang hana rumoh. Ipat syara teuh nyang ka na rumoh gadôh. Lam laôt keudeh imè lé ie. Ikeudeh keu naseb teuingat. Nyoe keuh meunoe lam donya siat sagai. Ideh singoh tanikmati teungku meutuah nyang berbahagia. Ka. Bak manusia na iduek sifeuet tamak. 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 Qanaah lhèe boh huruf. Kaf, nun, in. Kaf nyan singkatan daripada quwwatun. Allah memberikan kekuatan kepada ureueng nyang qanaah. Ada hana raseuki teutap ibadat. Yakin ngon ibadat. Hubungan ngon Allah gèt, ngon masyarakat gèt. Ipeugah peuumai meunasah kaum muslimin dan muslimat, malam nyoe amanah Pak Geuchik tanyoe nyang meudoa pulan nyang geumè lé Teungku Pulen, lheueh seumayang Maghrib tanyoe beurangkat. Demikian pengumuman, terima kasih banyak. Na watèe hana sibuk, hana sakét, sehat teuh. Man sagai nyang hana sehat ekonomi, meunoe 50 ribèe meurumpok péng meunoe. Harôh takheun haba, ha meuulang gata nyan. Peue nyang meudoa-meudoa sidroe keu raseuki 50 meurumpok uroe nyoe. Hai teubiet su nyan, jak aju. Nyan ureueng geupeutimang lé Allah. Ya, merasa cukup. Malam na beuet. Na beuet meunasah. Han jeuet qanaah keu akhirat. Qanaah nyang jeuet keu donya. Ikheun lé gob bang na beuet meunasah. Oma, alhamdulillah, neupreh nan lôn na watèe, lôn jak. Hana kheun meunoe. Hana kheun peue beuet lé malam nyoe. Malam baroe boleh dakwah meuteun lagèe beuet cit. Peue beuet siat, na can maté bak beuet tanyoe. Nyan hai teubiet su nyan. Han geubi qanaah keu akhirat. Qanaah keu donya. Tapi tamak, Tamak juga terdiri daripada tiga huruf, ta, mim, in. Tamak. Nyan malhée boh ruhueng nyan, malhée boh huruf nyan ruhueng, huruf jih. Ta meutitik, ruhueng. Karena ka ipeuruhueng lé titik. Mim, mim ruhueng nyan. Bak teungoh jih ruhueng mim. Kemudian in ruhueng, tamak. Artinya, ureuëng nyang tamak, nyang rakus, nyan dak le that geubri raseuki lé Allah Taala han sép-sép, ha, ruhueng sabe-sabe. Han sép-sép beuneuh. Watée kana saboh honda kon teuingat keu syedara nyang hana honda, teuingat beuna dua boh. Ha? Ya, ya, bèk main pépék nan. Halo, peue main nyan? Halo, enteuk tamain sama-sama. Tamain nam teuk. Ya, bèk-bèk meunan, peugah abang amak siat teuk beuh. Duek, duek beugöt, duek beugöt. Ha, enteuk tamita taluwa yai, tameugrôp-grôp. Ha, duek nan, duek nan, beugöt, beugöt duek. Jadi hadirin yang berbahagia, han jeuet tamak keu donya, jeuet tamak keu akhirat. Kiban tamak keu akhirat? Ya, meunoe teuh. Beungoh na beuet. Na watée, jak aju jak beuet, enteuk malam na watée, na beuet lom, tajak lom. Nyan beutamak keu akhirat jeuet, beulubha keuh. Ha, bèk lubha keu donya. Hana gét. Sabab mandum meunyeusal teusingoh 'oh tateuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Beuridha tanyoe keu Allah. Ureuëng ridha keu Allah, ureuëng nyang harab meurumpok ngon Allah, ureuëng nyang rajak keuh. Ladôm hana rajak, kiban hana rajak. Asai meucukôp keu maté ka geuwéh. Ban na tapeugah masalah maté, geukheun laju haba masalah maté saja. Kudeungoe laén hana haba, ya wéh laju. Nyan dak jeuet keu nyan bu panyang umu sabe. Nyan dak teualum, dak meudoa, cit doa panyang umu tok meudoa. Malah geukheun ubeut-ubeut, han teudeungoe dia doa gob. Ya Allah, Tuhanku, panyang umu, bri rezeki, panyang umu, bri rezeki, panyang umu, bri rezeki. Aji umu pun. Man lagée lôn peugah bunoe meuseupeu. Man na salah tameudoa panyang umu, hana salah. Tapi nyang leubeh gét, ya Allah, neubi beureukat umu. Ha, kon salah, bék neupeugah, lôn peugah salah. Jeuet kheun beupanyang umu, lagée ureuëng lakée raseuki. Ya Allah, neubi raseuki keu lôn. Na salah, hana salah. Tapi hana, na nyang leubeh gét. Meunyoe neukheun, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn," payah tamah, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn, raseuki nyang halalan thayyibah." Nyang payah tamah kalimat. Tapi meunyoe neukheun, "Ya Allah, neubi anugeurah keu lôn," ka sép. Sabab meunyoe raseuki nyan bisa mengandung halal, bisa juga haram, bisa juga syubhat. Tetapi meunyoe neukheun anugeurah, ka pasti halal. Meunyoe kon halal, hana kheun anugeurah. Anugeurah Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, meusti kheun lé gob, malam nyoe na jak jaréng, jak jaréng kot lam heueng gob. Meutewoe tayang lé ngon sabe-sabe pencuri. Na raseuki, nyan jih tayang. Han desya, kiban na raseuki malam nyoe, raseuki that sabab rumpok deungon. Nyan jih kheun sabab inan mengandung hareuem. Kon haleue mandum. Tapi han jih kheun, na alhamdulillah, na anugeurah Allah malam nyoe. Nyan tamah-tamah desya. Bék salah-salah peuduek jih, beutôi-beutôi wadha' syai' alal makan. Ban neuduek droe payah peuduek. Itu nyang peue-peue nyang dari keureuja payah kheun bismillah. Tapi meunyoe ureuëng cuma-cuma jeuet. Bang cok jeuet guru doa meugeulawa lam neuheun gob. Bismillahirrahmanirrahim. Hareuem. Ban geukareue jih udeueng ubat saja tu. Alhamdulillah, hareuem lom. Alhamdulillah, ureuëng po teungeut. Meujak bak ua kaméng gob. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Allah, ureuëng po kaméng beuteungeut, kaméng beuteungeut. Ban teungeut kaméng, teungeut ureuëng po jadeh geucok kaméng. Alhamdulillah, geukheun hareuem nyang desya ceumeucue laén, desya nyoe laén. Nyan, bék mayang-mayang deh, ban neuduek droe peuduek. Mampu jeuet kheun, mampu jeuet kheun, kon seup droe mantong. Ni acuah deungoe mah. Keupeue nyang kheun-kheun bismillah? Kon raseuki nyan. Ha, sebenarnya meunyoe kheun raseuki jih, jeuet raseuki, tapi kon anugerah. Jadi nyang talakée anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian bak manusia na sifeuet syaitan. Bak manusia na sifeuet syaitan. Kiban sifeuet syaitan, jih selalu membisikkan yang tidak baik kepada orang, kepada manusia. Geutanyoe meunyoe diduek sifeuet syaitan hana teukeundali, asai na meurumpok ngon tapakat nyang hana gét. Meunyoe na peugah nyang gét lé gob, tabantah. Beu nyang hana gét, tagoda lé geutanyoe. Tanyoe hana taseumbahyang, jih-jih beubèk seumbahyang lé geutanyoe. Tanyoe tukang meusabu-sabu, beuitem sabu lagèe-lagèe geutanyoe. Tanyoe galak jak ceumeucue ata gob, beujih-jih beuitem ceumeucue lagèe geutanyoe. Nyan sifeuet syaitan. Jadi, meunyoe duek sifeuet syaitan meunan, nyan timoh sifeuet-sifeuet laén dum, karena na sifeuet syaitan. Manusia nyoe bak manusia na sifeuet hewan lom. Kiban sifeuet hewan? Tibeungèh manusia lagèe singa. Tibeungèh. Nyan na bak manusia. Tapi neukendali, bak lôn na cit lôn manusia nyoe. Tibeungèh. Tapi geuyue kendali. Bang beungèh beuh ngon ureueng inong, ngon ureueng inong beuh, meuking beuh. Bu lé neuboh. Lé neuboh bu, neujak boh kuah. Ban neujak boh kuah, teungoh neuboh kuah, meuking seungkè bu ureueng inong. Roh kuah, keu lampu roh, bak aleue. Nyan kon mandum seulamat ureueng inong hana teuntèe. Teugantung sifeuet ureueng agam. Di ureueng inong bagah keudeh, bagah keudeh keu laju. Meu'ah ayah, ayah hana sengaja. Kah jibuta di tuha. Man gara-gara kuah nyan keu muta, bèk le that bak tampa keudroe. Nyan sifeuet hewan. Sifeuet hewan hidup manusia. Nyan meunyo na lam langkawan nyoe, peue ureueng peugah, peue ureueng deungoe, ubah. Hai deupeuna ureueng inong tu. Meubeuôk jih pam keunoe. Kah jibuta. Bagah that ureueng agam nan. Peue sabab? Sabab ka na aneuk miet. Sabab ka jadeh, ureueng jih yôh gohlom item, oma. Watèe mantong cewek-cewek, watèe pacaran, oh. Beuôk meuking ngon gob ideh keudè, kon inong, kon cewek tadeuet ureueng meuking nyan. Bak jak u pasai nyan pam di inong nyan tamè pih hantom jak saho. Peue-peue na eu teungeut meunan. Bak jak, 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 pam meuking rak rukok gob, reuet. Rak rukok. Ka reubah rak rukok gob. Nyan seubeuna kon bayeue. Tapi budoh cowok geuh gadeuh ureueng po gob rak. Pakon dek? Keunong rak rukok nyan bah hana kalon lôn. Eh, nan jak lé, seupôt rak. Ata lôn bang. Peue neuduek rak inoe bak kaki limong? Cewek-cewek lôn ka meupingkong udeh. Treb that ka lôn meukat bang, itu ureueng meukat rukok. Na 15 thon ka kumeukat, meusidroe hana ureueng nyang meuking rak. Cit jih kadang teungiek-ngiek pun haba. Oh, le that haba ka kutampa keuneuk lakèe poh gob. Padahai jih ngeun, oh. Ka, peue-peue na kalon meunan mata. Nyan pajan. Yôh gohlom jeuet keu peurumoh. Nyang teungoh-teungoh galak-galak that, nyang po nyoe galak keudeh, po jih galak keunoe, hana teupeuroi nyang agam bulut nyang inoe. Nyang agam hôi umi keu cewek, nyang umi hôi abi, ha. Anak CRT semua itu. Teungoh-teungoh masa CRT, namanya CRT. CRT cerit. Ya, bloe bajèe lôn keu cewek. "Mi, Mi, ini cocok untuk Mi, ya." Rak bajèe ngon sampai beukah rak ikhém. Ikhém keudroe rak, rak ikhém. Anu maya lawét nyoe dun, tapi bagoe keujadian keu bak tanyoe. Watèe ka jeuet keu peurumoh, ha. Ka jadeh meukawen, ka haleue, ka lheueh sambot nikah, ka jeuet keu peurumoh, ka na aneuk miet nyang ka meugeusé nilai cinta ureueng agam. Nyan lôn peugah masalah karakter bunoe. Beuôk meuking ngon ku inong deuh. Bak geujak bak kaki limong keudè gob nyan rot alèh meusipak glah saboh. Man ka lôn peugah lôn bunoe meusipak kah na sengaja, meusipak. Mé glah meutuwah nyan pih lagèe bola, digrôp deh. Keunong glah laén deh solusi na bih ata gob. Kan? Masalah bayeue oke lé tabayeue ente ata gob. Nyoe ka meunan geugisa aju. Pakon? Meusipak glah gob, ci buta kah, ci ka peugah ngon kuba kah? Aneuk manyak buta nyang seutôt-seutôt gob, lam kawan ramé, lam kawan ramé geudhôt inong. Nyoe meunyoe na meunoe tipe atau karakter ureueng agam hana gét. Baik lôn maupun droeneuh. Sahabat-sahabat dakwah nyoe peugah keu droe maséng-maséng keu geutanyoe. Ilôn pih bèk meunan, bèk bingkeng meunan. Bèk tadeuet inong di lam kawan ramé, malèe inong tuha nyan. Di ureueng inong, bèk neukheun keu lakoe lam kawan ramé, malèe suami neuh, malèe ayah aneuk neuh, aneuk ka rayeuk, wibawa ayah nyan neujaga. Man tiep-tiep malam geujak sangak-sangak bak keudè gob Teungku Yusri, trok rumoh peugah. Man ka lheueh kupeugah hana geudeungoe, man peue droeneuh watèe neupeugah droeneuh hana deungoe, peue droeneuh na reuncana beujeuet keu keutua lam rumoh. Na reuncana jak mita iku paroe jak poh lakoe. Teutap hanjeuet. Ureueng inong jaga posisi maséng-maséng. Ureueng agam hendaknya kita menghargai istri kita yang tercinta. Peue nyang na salah, nyang na khilaf, nyang na keuleumahan ureueng inong peurunoe i rumoh. Bèk peurunoe lam kawan ramé. Ureueng inong peue na keucolongan suami, bèk kheun lam kawan ramé, i rumoh. Nyan meunan. Kana pakon? Singoh Teungku meutuah, timoh ata hana-hana gét nyoe nyang tapraktek lé geutanyoe, bak aneuk geutanyoe. Bèk sampai dizan lé aneuk bahwa mak jih hana gét akai, atau sebaliknya, yah jih hana gét akai. Nyoe keuh nyoe perlakuan nyoe Teungku yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangga, bahasanya santun, bahasa lagak. Maka takalon deuk lam sejarah udép, Fatimah lagak tutur kata dengan suaminya, dengan Saidina Ali, karena mak geuh gét bahasa dengan suaminya, dengan Rasulullah. Hasan dan Husain cucoe Nabi mandum lagak tutur kata karena dimulai oleh kepala rumah tangga itu dengan bahasa yang santun, yang mulia, karena bak bunoe geupeugah lé Nabi, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu dan baguskan adab mereka. Beuka. Pakiban cara itu'oh meuadab manusia? Pakiban cara? Ngon ileumèe. Nyan, meunyoe hana ileumèe, hana itu'oh meuadab. Meunyoe meunan nyang leubeh peunteng ileumèe peue adab, nyang leubeh peunteng phon ileumèe. Nyan deungoe beugét, kon adab. Sabab hana mungken jih meuadab gét meunyoe ileumèe hana. Nyang phon tapeureulèe lé ileumèe. Ha. Óh ka na ileumèe jih, ka ibeuet ka carông, maka itu'oh meuadab. Watèe ka itu'oh meuadab, dalam praktek jih, maka nampak adab. Ya, lam praktek jih, deuh jih ureueng na adab. Karena na ileumèe. Peunteng that dalam praktek, dalam udép siuroe-uroe, peue dijak, peugah haba, bergaul ngon masyarakat, deuh ikalon lé gob, rayeuk that adab abang nyan, rayeuk that adab bapak nyan. Kak nyan meuadab that ureueng, nyan tanda-tanda ureueng nyan ureueng meuileumèe. Meunyoe meunan peunteng that-that ileumèe. Meunyoe lam praktek ureueng ka na ileumèe teutap hana adab, maka nyan tanda hana ileumèe. Apabila sidroe ureueng nyang na ileumèe hana adab dalam praktek, maka hanalah ileumèe ureueng nyan, karena hana adab, walau kana aliman. Walaupun ureueng nyan alim, ureueng na ileumèe, tapi karena adab dalam praktek hana, dianggap dia tidak punya ilmu pengetahuan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bagaimana adab Rasulullah? Rasulullah ureueng nyang tinggi that adab, terutama dengan Allah. Malèe rayeuk. Ureueng meuadab malèe rayeuk. Malèe Nabi rayeuk ngon Allah, geubi nikmat mantong geumoe. Geubi mangat, geuklik Nabi. Geuseumayang, lheueh seumayang hana meurasa hék, hana meurasa leulah, mangat tuboh, rukuk sujud, enak, geumoe. Lheueh seumayang sunat dua rakaat ka geumoe. Geujak sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, peue na treun malaikat Jibril kadang na geupeugah nyang meungerikan sehingga droen yö neumoe?" "Hana. Lôn kalon droen ka neumoe, ya Rasulullah, ada apa sebenarnya?" "Lôn tuan malèe keu po lôn." "Pakon malèe neuh?" "Malèe that lôn, Allah gét that keu lôn. Allah sayang that keu lôn. Lôn seumayang dua rakaat dari dong sampai ngon saleuem, hana sakét-sakét badan, gét that Allah keu lôn. Peuseumbahan lôn keu po lôn beuôk sagai. Lôn malèe keu Allah Subhanahu wa Taala." Nyan adab Nabi ngon Allah. Uroe dudoe mi nyang berbahagia, ureueng nyang peulara adab ngon Allah, uroe dudoe teutamong dalam syeuruga, beda ngon gob. Kiban beda? Na saboh keulompok manusia uroe dudoe tamong syeuruga, geupeugét sayeuep lé Allah. Geuboh sayeuep ureuëng nyan. Sehingga watée ka geuboh sayeuep, malaikat-malaikat hireuen geuh. Sabab biasa nyang meusayeuep malaikat. Meunyoe malaikat geupeugah lam kitab na sayeuep. Nyoe manusia ka meusayeuep, geuboh sayeuep lé Allah. Keupeue geuboh sayeuep? Ya. Rupanya geuboh sayeuep mangat jeuet geuteubang lam syeuruga. Watée ureuëng nyan ka trok udeb, hadirin berbahagia, ka geuteubang lam syeuruga, geujak malaikat, geujak tanyong lé para malaikat, "Ai, soe droeneuh?" "Kamoe nyoe hamba Allah, manusia biasa." "Peue teuma keuleubehan neuh? Peue na neupeugét masa lam donya?" "Biasa-biasa mantong ibadat lagée gob cit." "Ai, lagée sang-sang na keuleubehan ibadat droeneuh?" "Hana, lagée gob cit." "Lôn kalon droeneuh nyoe kan laén that dibanding ureuëng laén dum. Kiban cara droeneuh neutamong keunoe lam syeuruga? Na meurumpok mizan?" "Hana." "Titian siratal mustaqim tutoe na meurumpok?" "Hana." "Neuraka na neukalon?" "Hana." "Pakiban cara droeneuh sehingga ka meusayeuep sehingga droeneuh tamong keunoe lam syeuruga?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Meunoe, nyan mandum anugeurah Allah. Rahmat Allah Subhanahu wa Taala, Allah bisa berbuat apa saja yang dikehendaki." "Ci neupeugah keuleubehan amalan droeneuh nyoe donya." Geupeugah teuk, ureuëng nyan paleng geujaga adab ngon Allah. Masa lam donya geujaga adab lé Allah. Watée neubri raseuki, alhamdulillah. Watée hana geubri raseuki, geusaba, hantom beungéh keu Allah. Watée sakét, malah geukheun, "Ya Allah, droeneuh gét that keu kamoe, kamoe ploh thon udeb barô nyoe sigoe sakét." Hana teuingat geuh keu peue laén nyang negatif, melainkan teuingat keu rahmat Allah. Hana geubri raseuki, hana raseuki, ibadat saban lagée watée na raseuki. Justru tameuyakin ibadat watée raseuki hana meurumpok. Dan kamoe yö that-that watée hana ureuëng. Watée hana ureuëng kalon lam kawan ramé, kamoe nyan cukup gét meujaga adab ngon Allah. Nyan kon beda neuh. Biasa ureuëng óh hana ureuëng rabu. Meunyo lam kawan ramé nyan bambong seumayang na peue sunat, na peue-peue bileueng tu. Treb lam kawan ramé. Watée sidroe geuh langsong seumayang catot-catot lagée dindé rah ék lam bagah-bagah. Meunyo dikeue ureuëng, ya, saleh that. Enteuk likot ka salah. Di ureuëng nyan nyang yö that watée hana ureuëng kalon. Takot itipée lé syaitan. Watée hana ureuëng kalon nyan nyang yö, karena Allah geukalon. Nyan ureuëng meuadab. Karena Allah Subhanahu wa Taala geukalon walau talop lam kuto beusoe. Walaupun talop lam bumoe Allah Subhanahu wa Taala, karena pandangan Allah nyoe hana saban lagée pandangan geutanyoe. Nyang geujeuet mi enteuk tajak beuet, enteuk tajak lé gob. Hai Allah Maha Melihat, berarti Allah Subhanahu wa Taala mata lagak that nyoe itanyong lé ureuëng jahé, ureuëng hana jak beuet. Nyan beu neujelaskan. Hai Allah Taala hana pakai mata geumalon. Pakai neuteupeue droeneuh, ilôn hai geupeugah lé gurée bak dayah. Man meunyoe roh trok malam nyoe meutan na seumiké, Allah Maha Melihat. Roh dipike Allah na mata, mata Allah na saban geutanyoe. Tingkat dipike na mata, mata ngon desya teuh. Mata jak beuet tan geubanjai dan tateupeue teuh. Allah Taala geumeungieng keu lagée ngieng geutanyoe. Meulihat Allah nyan hana saban ngon meulihat manusia. Hana lihat bak geutanyoe keucuali geupeulihat lé Allah. Hana, bukti jih ma beu bèk beungèh-beungèh. Na ureueng nyang na bruek mata tapi hana kalon, hana geubi keumalon lé Allah. Lahé dari dalam kandungan cit geuh hana meulihat. Berarti hana geubi sifeuet basar lé Allah keu ureueng nyan, mata mantong geubi. Geubi aneuk mata tapi hana jeuet meungieng. Nyan beuteupeue kuasa Allah. Sementara di geutanyoe, lé geubi aneuk mata trang lom. Apakah demikian Allah? Tidak. Pandangan Allah azza wa jalla kasyful mar'iyat. Tembus pandangan hana batas, peue-peue na kalon deuh. Karena Allah Taala hana pakai aneuk mata, hana pakai bruek mata, hana pakai bulée mata. Nyan lam ileumèe tauhid geupeugah, meuhana tabeuet ubé raya desya. Jadi di ureueng nyan ya geuh karena Allah melihat. Walaupun lam seupôt klam, ya keu Allah Subhanahu wa Taala geupeubuet maksiet. Maka uroe nyoe, uroe dudoe dan sangat geucintai Nabi, geutakzim keu Nabi, geupeudeb sunnah Nabi. Nyan ureuëng nyan singoh geupeukai sayeuep lé Allah Taala tamong dalam syeuruga dan berbahagia. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia, mamandum sifeuet-sifeuet nyang teupeugah meunakon nyan bak Rasulullah lah nyang utama. Bak manusia na sifeuet syeuruga. Nyang neudeungoe, mungkin malam nyoe kadang neudeungoe, atau na neudeungoe jameun-jameun ka tuwoe neuh, atau ban neudeungoe mantong. Kiban cara sifeuet syeuruga bak manusia. Bak manusia na sifeuet syeuruga. Sifeuet syeuruga nyaman, tentram, aman, seunang, tidak bosan. Nyan sifeuet syeuruga. Maka singoh tanyoe meunyoe geubi tamong lam syeuruga lé Allah, talakée doa beutamong mandum. Meunyoe geubi tamong lam syeuruga lé Allah, akan neuduek neurasa nikmat nyang han putôh-putôh, han habéh-habéh, han bosan-bosan. Sabab meugantoe-gantoe. Nikmat meutamah mangat, mangat, mangat. Meunyoe mangat lam donya, nyang miseu lôn peugah cuntoh mangat lam donya. Neupajoh boh drien, nyang miseu neuduek neupajoh boh drien sijeuem maju saboh raga habéh. Sidroe neuh. Nyan dua macam, meunyoe ék neupajoh lom saboh macam, nyang saboh macam teuk droe payah peuplueng rumoh sakét. Beureutoh pruet-pruet. Gadôh mangat teungku. Beumangat that lam donya, hana abadi. Tapi di akhirat singoh peue nyang neukalon meutamah mangat. Nyan sifeuet syeuruga nyang meunan. Maka, meunyoe iduek sifeuet syeuruga bak manusia, geutanyoe watée na ngiring gobnyan aman, mangat udeb ngon gobnyan. Meunoe kon teungoh karu lam rumoh tangga, tapi watée tateubiet luwa meurumpok ngon gobnyan, ka leupie lom peurasaan teuh. Sehingga watée beupisah takheun teuk, "Nyoe ka mangat peurasaan ku bacut ka leupie biôk." Meunoe kon that suwom keu rumoh, han paih sagai awak i rumoh. Awak i rumoh hana paih geupeugah bagoe. Sehingga merasa nyaman. Udeb bertetangga. Tetangga i sampéng rumoh geutanyoe nyoe merasa aman, nyaman, tentram ngon udeb ngon geutanyoe. Karena na sifeuet syeuruga bak manusia. Nya, nyan bak manusia. Manusia mana saja. Yang kedua, ahlinya na sifeuet nuraka. Kiban sifeuet nuraka? Teungoh mangat-mangat pikiran nyan, tem meurumpok geutanyoe deungon dua lagée takoh takue. Udeb ngiring rumoh tanyoe lagée lam nuraka udeb. Hai di, hai di udeb. Uroe seupôt karu. Uroe malam han aman gara-gara geutanyoe. Nyan tetangga nyang geulaknat lé Allah. Kenapa kan? Gara-gara gobnyan mengganggu gob sabe-sabe. Peue nyang geupeubuet mengganggu tetangga? Nyan sifeuet nuraka. Nyang bak manusia na iduek. Talakée doa bék iduek bak geutanyoe, walaupun tanyoe manusia nyang sifeuet nyan bék pakai. Maka jih kon sabe meunoe peugah. Meunyoe teungoh ka ék emosi, beupeuterkendali. Nyan beda emosi yah keu aneuk geupeurunoe hai tem seumayang. Lagée emosi gurée bak dayah. Tayue tem seumayang, ya. Nyang geudhôt mangat meuubah jih, nyan beda. Karena mendidik nyan. Meuseu ayah i rumoh bingkeng, pakon bingkeng, peuriksa. Watée bang suboh, ka geupeugoe aneuk, hai beudôh. Geuéh lom, ka geubiarkan éh siat teuk, ka teungoh 6, ka éh lom. Hana beudôh jih, ka poh 6, hana beudôh jih, dudoe geucok ié geupeu. Nyan tujuan peu éh nyang geupeu. Kon ilanya tujuan geupeu éh nyan keu aneuk geureutek nyan, bacut ateueh aneuk, mangat jaga supaya seumayang, mangat bék desya. Meunyoe tujuan meunyoe meunan, tujuan nyan keu gét, itu bukan zalim. Nyan sidroe ayah rumoh tangga. Bék enteuk gara-gara ham nyoe sapeue nyang jeuet peubuet lé droeneuh. Han laju peugoe aneuk miet seumayang enteuk tapeue ié bacut, ya lapor polisi ka keunong sabab meulanggar HAM. Hai aneuk droe teuh peue ham hiem hom. Nyan ka habéh meukeunong neugadang, ya nampeue tanyoe. Aneuk droe teuh. Lagée gurée bak rumoh sikula, guru rumoh sikula. Meunyoe habéh ya keu aneuk miet, nyan han jeuet neupeurunoe lé aneuk miet nyan. Bak dayah meunan cit, meunyoe brat that ya gurée bak geupeurunoe aneuk miet, nyan santri han lé berhasil. Kana kaya keu jih. Maka jih enteuk ya jok aneuk miet payah peuduek ma, ma, yah, yah peuduek. Nyoe gurée aneuk lôn, lôn enteuk keunoe, jeuet duek peuduek, peuduek, peugah aturan. Nyoe aturan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe kiban. Nyoe trok bak ayat nyoe kiban. Nyoe meunoe kiban. Peugah nyang phét-phét laju. Oh ma, meunyoe meunan hase, ba kupuwoe, puwoe laju, peurunoe keudroe. Bèk mita cukéh beu, ya peugah bak mak, "Mak, lé leubeh cukéh-cukéh." Kon mangat that mangat. Ha, geukheun ngon geutanyoe. Nyan beu tacukéh. Bèk lagèe nyan, Teungku. Ha, jameun watèe tajak beuet, óh geupoh lé teungku bak balèe, meusigoe geuseupôt, trok u rumoh han tajak peugah. Meutapeugah di rumoh, "Ayah, lôn meunoe geupoh lé gurèe balèe." "Ngon peue geupoh?" "Ngon awé." "Pat geupoh?" "Bak rueng." "Ci sôk bajèe kumeue." Ban tasôk bajèe geutamah sikrek teuk. Kureueng ngon sikrek kan. Ngon sikrek teuk bri ya geubeuduek. Han tajak peugah lé. Nyan cinta nyang bak ureueng awai beuet. Nah, jadi bèk sampai han jeuet geudhôt meubiôh. Nyang hana geudhôt-dhôt, han meuubah jih. Han meuubah akai aneuk geutanyoe. Sabab tujuan gurèe, peue bak sikula, peue bak beuet, lagèe tujuan droeneuh i rumoh. Ha, tujuan droeneuh, i droeneuh, nyan droeneuh ayah jasmani. I rumoh, mak, i droeneuh urus jasmani aneuk, deuk neubi bu, hana bajèe neubloe bajèe. Tapi gurèe bak dayah nyan ayah rohani, nyang geujeuet keu gurèe-gurèe bak dayah kheun abu rohani geutanyoe. Tukang peurunoe mental aneuk tanyoe, geupeugöt mental jiwa, mental spiritual. Meunyoe geutanyoe fisik material, tajaga tuboh jih bèk sakét, mè rumoh sakét, deuk tabi bu dan sebagainya. Nyoe nilai paleng rayeuk nyang roh aneuk geutanyoe, deungon jiwa aneuk geutanyoe geupeuseulamat. Supaya seulamat teungoh watèe geuba bak Allah dan seulamat ureueng-ureueng syik jih. Ureueng syik meutuwah ayah berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Meunyoe meunan bibi na makhluk nyoe mandum soe gèt, Teungku Yusri, manusia leubeh that. Geupeujeuet alam nyoe keu soe? Keu manusia. Geupeujeuet langèt untuk kepentingan manusia. Geupeujeuet langèt, maka bak manusia na sifeuet langèt. Nyan nyang hantom kudeungoe lom. Hana deungoe malam nyoe. Kiban sifeuet langèt bak manusia, langèt na cahaya. Ada bulan, ada bintang, ada matahari, menerangi seputarnya dan keu bumoe keunoe. Bak manusia na sifeuet langèt. Dipeutrang rakan-rakan ngon-ngon geupeurunoe ureueng-ureueng ngiring mangat meucahaya udép. Gurèe-gurèe geutanyoe nyang na ileumèe, geupeutrangkan, geupeutrang, geupeurunoe manusia mangat terarah udép, mangat meucahaya udép deungon ilmu peungeutahuan. Nyan kheun sifeuet langèt. Meunyoe meunan bak manusia nyoe, bak sifeuet langèt, na cahaya dan sebagainya, ada rahasia pada langit. Soe na teupeue putra rahasia nyang na lam langèt? Meusidroe manusia trok inoe hana teupeue. Keucuali nyang teupeue Allah, karena Allah nyang peugöt langèt. Nyang meusidroe manusia seulaén nyang deuh taeu, mata uroe, buleuen, bintang. Nyang taeu lé geutanyoe. Nyang laén banyak na teupeue meusidroe. Putra na langèt. Cuman Allah nyang mengetahui. Meunan cit geutanyoe manusia. Nyang geujeuet geutanyoe mi ayah berbahagia geutanyoe manusia, alamul mulki wasyahadah. Geutanyoe nyoe alam nyata, kasat mata. Manusia jeuet diraba, jeuet dimat, deuh takalon, deuh tadeungoe, teuh marit. Nyan kheun alamul mulki wal syahadah. Kemudian, saboh teuk alam geutanyoe, alam malakut, rahasia. Bak manusia na rahasia. Até droe rahasia. Neupeugah haba ngon barang gasoe dumpeue jeuet, tapi até droe hana dumpeue. Sebagaimana geukheun lam pepatah atau lé ureueng tuha peugah, "Dalamnya laut bisa diduga." Lhok laôt jeuet tahingga, jeuet takira-kira. Jeuet takira-kira nyoe laôt daerah geutanyoe nyoe keudalaman jih sekitar 100 meter, jeuet takira. Nyang meunyoe daerah keudeh 150 meter, jeuet takira. Itiek saôh lé awak buet atau ditiek taloe nyang kemudian diuko, oh, nyoe inoe ié 250 meter. Tapi dalamnya hati manusia siapa tahu? Nyan rahasia manusia. Ureueng syik bak meutuwah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi meunyoe meunan geupeujeuet nyan keu geutanyoe. Bintang manfaat keu manusia, buleuen manfaat keu manusia, mata uroe manfaat keu manusia. Cuba neubayangkan meunyoe seupôt sabe-sabe, nyan han jeuet taudép. Atau meunyoe pungo sabe-sabe, keupeue peugah siang malam, uroe istirahat, uroe bekerja, mita nafakah, malam istirahat. Nyang buleuen bintang-bintang nyan meunyoe ureueng laôt na manfaat. Geutu'oh cok manfaat bak bintang. Nyoe bintang nyoe meunyoe ka idong inoe nyoe poh seukian. Nyoe meunyoe idong bintang nyoe sinoe ié meunoe tarek. Geutu'oh mandum. Nyan mandum cara manusia geupeulajari bak alam nyoe. Ureueng syik meutuwah yang berbahagia, selanjutnya, Geupeugét gunong-gunong keu soe? Keu manusia. Gunong geupeugét keu manusia. Gunong nyan geupeugét keu labang donya, mangat keueng. Ha? Óh lheueh nyan geutumbuhi peue-peue, soe pula kayèe bak phon ureueng jameun? Ata Allah, ya. Hana pula lé manusia. Ha? Ata Allah. Geupula bak kayèe raya-raya. Keupeue? Karena biasa jih bak gunong nyan ujeuen rayeuk. Meunyoe daerah-daerah gunong nyan, jih leubeh rentan ujeuen daripada daerah geutanyoe. Nyang meuseu lagèe daerah Gunong Halimon, nyan tingkat tapeugah haba rayeuk-rayeuk mantong ujeuen. Nyan meudeh keunongeng nyan. Lagèe Gunong Halimon nyan. Ban tajak keunan ramé-ramé, tapeugah haba rayeuk-rayeuk ju nyan rhot keudroe ujeuen. Nyang meunan ukuran. Ha? Maka jih geupula, geupeutimoh bak kayèe raya-raya lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kemudian hadir manusia, ikoh. Ikoh kayèe raya-raya deungoe, óh watèe teuka ujeuen diglé, watèe teuka banjir, hana lé nyang soe tampông ie, karena ka gundul banmandum. Maka ie nyan itreun u darat. Isampoe karena han dimuat lé krueng. Han meumada karena leubeh le ie ngon rayeuk krueng. Sehingga krueng nyoe dipeurayeuk, dicoba peurayeuk lé ie, ka luwah krueng. Han lé cit, maka isampoe rumoh-rumoh masyarakat. Soe salah? Banmandum keujadian, persoalan nyang teujadi lam donya, kerusakan di laôt dan di darat, mandum karena ulah tangan manusia. Nyang bèk ya peusalah Allah. "Wa may yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsih." Soe nyang peubuet dosa, maka sesungguhnya dia melakukan untuk dirinya sendiri. Kon keu Allah. Kon gara-gara tanyoe peubuet maksiat, kemudian hana sempurna lé Allah. Atau sebaliknya, gara-gara nyang tanyoe brat that taat, ka meutamah sempurna zat Allah. Ndak ada hubungan. Banmandum nyang tapeubuet keu geutanyoe manusia. Ureueng chik meutuah nyang berbahagia, nyang gura meunoe lheueh koh-koh kayèe dum meusaboh nyan hana pula laén. Adak tanyoe gampông ka meunan cit. Masa nèk tanyoe, masa abusyik tanyoe geupula bak u. Geupula bak u likot moh meudua bak. Geukheun lé nèk tanyoe. Keupeue neujak pula lom bak u, umu neupadum ka nyan, meuteumé pajoh boh, sabab jameun bak u jameun treb-treb that meuboh. U panyang. Geujaweueb lé abusyik tanyoe, "Nyoe keu cucoe lôn. Nyoe keu aneuk lôn dan keu cucoe lôn." Watèe rayeuk cucoe, ikoh bak u nyan, hana pula laén, ikoh sagai. Tanyoe carông koh-koh pinah-pinah pula hana. Bak mulieng geupula, bak limeng geupula, sehingga dak na sigoe-goe geupuwoe eungkôt. Teungoh meugreb, hana payah jak mita boh limeng u keudè atau talakèe bak gob. Nyang meunan ureueng awai, meunan dunek tanyoe. Trok bak tanyoe hana taindahkan lé nyang demikian takolot. Ha, lagèe uroe nyoe nyang berbahagia. Meumeri apa-apa tu. Ha, ameudeh kena panyang-panyang serungkeng dak keubah meusaboh. Panyang culot talé. Ha, abah hana lé gaih, hana lé gaih hai geh. Ha, gaih geh, geh, geh. Kan? Oleh nyan, lheueh dikoh kayèe di bibir ai koh kayèe glé, baru keutahuan meunyo taikoh lé manusia watèe banjir, ka trok udara u kota-kota itamong kayèe bibir ai anu, gelondongan. Mi peugah ata-ata nyan keudroe, meunyo anyot hana ikoh, koh ôn, ôn anyot. Mampu ata ikoh ôn nyan pih ikoh lé ie. Oleh nyan bak kayèe na meutuléh lom, mampu ie ka jeuet teumuléh. Nyang meunan rakus manusia, tamak. Nyang uroe nyoe ban ka keujadian nyan iduek bak teumpat jeuet udeb peugah itu kan bencana biasa itu. Nyang keujeuet lé pemerintah nyang jeuet peugah nyang bencana nasional. Hai tijit tetapkan keu bencana nasional. Pakon? Iya malée gengsi jak nanggroe gob jak bantu, gengsi. Ha, seolah-olah bantu keudroe. Ci neujak sigoe nunggu. Nyang ureueng peugah nyan ureueng hana jak kalon. Meunyo na jak kalon tetap mantong peugah bencana biasa. Berarti lheueh buta até mata-mata buta. Kon siblah, man dua blah buta, kon dajeue siblah. Dajeue buta man dua blah. Meunyo kalon neujak, lôn kalon lôn jak lewat kalon. Masya Allah. Kehancuran leubeh dahsyat nyoe daripada tsunami nyoe. Nyoe tsunami hanya bagian tertentu mantong. Luar biasa. Geubri lé Allah. Memang lagèe neupeugah bunoe, mandum keujadian biiznillah. Nyan dik na ureueng-ureueng luwa nanggroe nyan tamong dua hanjeuet tamong. Alah nyan urusan nyan kamoe ék meukira keudroe, meubat droe tapi tan. Hana meumada, koh hana ibi, na, hana meumada. Nyang meusente tan sapo-sapo ureuëng nyan. Nyang keujeuet meunyoe na neujak droeneuh, neuseumiké hana gob mé mé. Nyang lawét nyoe kana hamba Allah bungkôh bu nyang that. Insya Allah gampông tanyoe Rawa nyan uroe Minggu beurangkat, leubeh kureueng 2000 boh bu. 2000 boh bungkôh. Ubé-bé na mudah mé keu syara teuh. Uroe nyoe tabantu gob singoh lusa bantu tanyoe atoi bantu aneuëk tanyoe. Peue-peue na mudah ju. Ya, meunan sayang, singoh meunan teuk geutanyoe tarasakan. Nyang masyarakat droe kadang-kadang deuk, tapi syara beuna kiban cara. Keudroe hana paih jak limot, keu ureuëng meungungsi aju jak limot. Nyang meunan karena al-Islam kal jasadil wahid. Ureuëng Islam nyoe lagée tuboh nyang saboh. Sakét aneuëk jaroe, gaki sakét, sakét ulée, gaki-gaki sakét. Hanjeuet keureuja, pakon sakét that ulée. Ameudeh nyang jak ngon gaki, pakon hana jak aju, pakon ulée sakét, pakon hana jak. Peue na neujak ngon ulée? Nyang meunan tuboh geutanyoe, nyang meunan ureuëng Islam. Innamal mu'minuna ikhwah. Ya, nyang meuandai kata peungusaha-peungusaha dum, pejabat-pejabat nyang raya, nyang jai-jai that péng Jakarta, nyang rumoh-rumoh mewah dum, nyang moto kendaraan mantong sampai meureutôh boh. Nyang ipeubloe mantong siteungoh jak bantu ureuëng kan jeuet, tapi hana ureuëng-ureuëng gasien dum jak. Hôi mé tanyan dum. Ha? Peue, tateumé pajoh di keudua dia. Péng jai that, tateumé pajoh, umu ka 75, tapajoh, peue tapajoh. Tamamoh kacang uda, meukacang kaméng han leupah. Peue lom kacang uda leubeh kreueh daripada kacang kaméng. Tanyoe ka tuha igoe hana pai lé, peue tra, peue péng dum. Meuagar-agar mantong tapajoh, siteungoh jeuem abéh watée. Takesé keunoe 15 minét, lé 15 minét, ai dipike lé, cok ié meupeuleupah meuta-uet treuk. Uwang agar-agar, trok rumoh sakét peugah, pakon nyoe, nyoe meukeumah agar-agar lam rukung. Keupeue péng tapajoh hanjeuet lé, iték hanjeuet tapajoh, manok hanjeuet tapajoh, kaméng hanjeuet tapajoh. Heueh, di inoe. Nya, nyan sang-sang kon haba mayang, haba guyonan, neuci analisa nyang lôn peugah eunteuk, watée lôn luwoe lôn neuduek neuseumiké. Keupeue keubah? Nyan teuh geucok pulang lé Allah Taala. Uroe dudoe ureuëng kaya leubeh treb hisab daripada ureuëng gasien. Nyan, deungoe beugét. Keucuali ureuëng kaya nyang infakkan di jalan Allah. Tapi teutap treb. Geupeugah lé Nabi, uroe dudoe singoh Nabi geupeurintah lé Allah geuyue tamong lam syeuruga, geuyue seutôt Bilal. Bilal bin Rabah, geuyue seutôt Bilal. Geuyue seutôt Bilal. Oh, geuyue seutôt ureuëng dalam syeuruga nyang na geuteumé lam syeuruga Bilal bin Rabah. Geutanyong lé Nabi, "Abdurrahman bin Auf ho?" Geutanyong lé Nabi. Sabab 10 droe sahabat Nabi nyan ahli syeuruga, donya ka geuteupeue. Meurumpok ngon Bilal. "Ureuëng nyan ilikot, ya Rasulullah." Mantong ilikot. Teungoh geupeutupat masalah harta, gobnyan ureuëng kaya, jadi treb that geupeuriksa. Bilal gasien, karena watée masa udeb lam donya ka lheueh kheun lé Nabi, "Jadilah engkau miskin, dan matilah engkau sebagai orang miskin." Nabi sendiri na meudoa meunan, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan." Ya Allah, neupeuudeb lôn dan neupeumaté lôn dalam keuadaan miskin. Nabi tanyoe. Tanyoe meunyo meudoa meunan, na soe kheun amin likot nyan. Dan meuseu hana patéh neutés teungku lakée meu'ah, teungku imum di gampông, ci neutés. Teuseupôt meudoa, beurayeuk beudé deungoe lé bak likot. Ya Allah, neubi kamoe mandum udeb boh miskin, neusin akan na ureuëng kami. Nyang beudôh jamaah sidroe-droe, ya Allah, cukéh, ya Allah, ya. Patut geupapa kée lawét nyoe nyan doa. Nyang beumum dua lôn. Tapi bak na meunoe, ya Allah, neubi kamoe mandum ban saboh gampông beukaya raya. Biraya, amin, amin, ya Allah. Ya, dewa jamaah meunan tiep ureuëng gampông, bereh dah doa seupôt nyoe. Ya, ya. Tapi Nabi geumeudoa, "Ya Allah, neubi udeb lôn lam miskin dan neupeuwafeuet lôn dalam keadaan miskin." Jadi Bilal wafeuet watée miskin karena doa Nabi kan, "Jadilah engkau orang miskin dan matilah engkau sebagai orang miskin." Rupanya limong jarak jih antara Abdurrahman bin Auf ngon Bilal bin Rabah 500 thon awai Bilal tamong syeuruga. 500 thon. Man Bilal, oh, Abdurrahman bin Auf cukup galak meuseudeukah udeb lam donya. Galak that, nyan galak neusideungoe beugét. Geumeuseudeukah galak that, hana tanggong-tanggong dia meuseudeukah. Geumeukat beutôi, hantom geupeungeut gob, hantom meusyubhat nyang kan haram, tapi hék di akhirat. Masalah harta hék that. Sebab peuriksa dari mana ke mana kau belanjakan. Namun ureuëng nyan walaupun teulat-teulat tamong syeuruga, tanyoe lé teulat hana tamong lom nyang hék that. Geupeuriksa deungoe. Nyang keujeuet bék weueh gasien, na hikmah bak Allah. Bék weueh kareuna gasien, na hikmah bak Allah. Kadang jeuet keuneuk peuglah di akhirat. Kaya geuh, oh, kaya deh, deb na kaya geutanyoe nyan. Kaya Nabi Sulaiman luar biasa deungoe. Kaya meulinteh Nabi Utsman bin Affan, sigoe-goe meuseudeukah 100 boh unta. Tapi ureuëng kaya teutap geupeuriksa harta tanpa, hana pri deungoe, teutap geupeuriksa lé. Hék. Belum harta-harta bermasalah. Lagi-lagi nyang kaya dum tatakoh, koh, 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 koh. Ipula pajan. Cit nyang geubawa nyan pajan ipula. Ipai Jakarta iduek na bak kayèe bubé-bubé di Aceh. Tangai peudui pula. Tuha bak kayèe ngon muji so pula. Tangai peudui bloe tanoh nyoe. Nyang na sayang pat surat, so peudui surat. Pakon ata tanyoe BO jeuet masalah. Nyang keujeuet tu, hadirin berbahagia, donya nyoe keu lagèe nyoe, teumpat masalah, teumpat bala, teumpat azab nyoe keu nyoe donya. Bèk that talé donya. Ureueng syik meutuwah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abdurrahman bin Auf, eunteuk geumeukat, nyan Utsman bin Affan lagèe nyan jih deungoe. Hati-hati bak meukat nyoe, lakèe meu'ah syedara lôn nyang meukat-meukat. Meunyoe beutôi, maka nyang bagaih kaya ureueng meukat. Ureueng meukat bagaih kaya. Jeuet neukalon. Nyang saudagar-saudagar dum ureueng meukat. Awai nyang jak-jak haji nyan cit ureueng meukat dum. Karena beureukat that bak meukat. Tapi beubeutôi sagai, beubeutôi. Bèk sagai-sagai meuilanya ureueng meubloe. Lôn peugah contoh. Umpamanya meunoe. Umpamanya yuem udeueng ureueng nyang pasai 70 ribèe sikilo. Nyang pat iduek hareuem tu beuh. Umpamanya yuem udeueng 70 ribèe sikilo. Singoh malam ka na pasaran di Medan atau daerah laén, udeueng nyoe ka na meuski that, le that diekspor, le that keubutuhan, maka udeueng dengan ukuran yang sama, ka iék 30 ribèe, berarti 100 ribèe sikilo dari 70. Ata barô 70. Seupôt mantong 70 ribèe. Malam ka iék 100, hana tapeugah bak ureueng nyang mita udeueng. Ha, beudôh teuk awak bloe udeueng, jak teuk baneuen. Maka lôn hati-hati. Jak awak bloe udeueng, jak baneuen, bak daka jak. Nyoe bang ubena udeueng keu lôn. Ubena udeueng keu lôn. Lôn peureulèe udeueng meunyoe na cit meusiton. Ma yuem kiban, yuem lagèe yuem barô. Yuem barô 70. Padahai ka na yuem 100. Hai peugah lagèe na, nyan 30 ribèe nyan hareuem huköm jih. Hanjeuet. Lagèe awak jemput nyan beureugon capli. Ha? Bak ureueng po capli. Yuem capli umpamanya 70 ribèe atau 80 ribèe. Ipasai ka yuem 120. Iteupeue informasi lé ureueng meukat bahwa nyoe lé ureueng bloe capli ka na yuem 120. Jak aju bak po capli. Nyoe capli ubena ma mandum lôn tampông. Yuem padum 80 ribèe lagèe yuem barô. Umpamanya, sedangkan yuem 120, ka isong, nyan hareuem, hanjeuet. Jadi, meunyoe meunan tacok laba dek na hanjeuet. Lagèe ureueng meukat minyeuk nyang meuseujid. Minyeuk 10 ribèe. Minyeuk 10 ribèe, tapeubloe 12. Nyan mantong jeuet. Ka, ongkos antri 3 ribèe, karena maghrib geuantri suboh geuwoe. 15 ribèe, mantong wajar. Tingkat 17 ribèe mantong ibloe lé ureueng gampông, mantong gohlom mupèp-pèp. Nyan cocok ngon adat. Ateueh nama meunyoe dilingkeue adat, keupatutan nyang beredar dalam masyarakat, maka watèe nyan duek hareuem. Nyang meunan bèk salah-salah. Memang nyan atra droe, numpui droe, dak kupeubloe keu urosan droe beutôi. Tapi meuilanya gob. Meunyoe hana geucok laba, hana mungken. Nyan peunayah gobnyan, geupeugah lagèe na. Nyoe biasa lôn peubloe 12. Nyoe payah lôn peubloe 17, cok bang. Kana lôn 2 uroe 2 malam kuadong keudeh. Peue nyang jeuet neucok? Asai bèk meuilanya. Meunyoe mandum seupakat jeuet. Nyang bèk meunyeuk 10 ribèe bak galon. Biasa tapubloe 20, kana ureueng ka meukarat tapubloe teuk 35 ribèe. Nyang ngon ie meunyeuk geupeutamong, uroe dudoe geupasoe lé idong teuk. Kon dalam arti han jeuet cok laba. Jeuet. Ijak lôn peugah saboh cuntoh laén. Jameun na saudagar meukat, ureueng nyang memang ya keu Allah, ha? Geunyang geucok laba beu sapat, tapi kaya. Lagèe Utsman bin Affan peugah meunoe, pakon kaya kan? Pakon kaya? Nyang peurtama geupeugah, nyan Abdurrahman bin Auf nan cit. Nyang peurtama hantom geutulak laba, nyang iduek kaya bak ureueng meukat. Kiban hantom geutulak laba. Geubloe 10, asai kana ureueng lakèe 12, geujok laju, asai kana laba, geujok laju. Hantom geutulak laba. Nyang keudua, hantom geupeuprom barang, geustok. Hantom geustok barang. Nyoe meusé teungoh lagèe nyoe, umpamanya peue hana gas. Bagai nyan na gas. Gas biasa 18 ribèe bloe atau 20 nyan lumrah itong lé ureueng hana pèp-pèp, han beungèh. Walaupun keubutuhan ikeu lé ureueng, ilôn nyan na 10 neuk, 30 kubloe sineuk, han kubloe 30. Teutap 20. Ipa balong na, ipa 50 neuk gacok. Ikeu lé ureueng laén hai bang, nyoe ka masa neupubloe 30, ibloe ureueng kana keubeudôh, bèk. Ilôn lôn publoe teutap 20, bèk meuilanya masyarakat. Nyan ureueng nyan nyang kaya singoh. Karena pakon? Baju sapat jeuet keu le nyang beureukat. Ka. Neukira aju Utsman bin Affan pernah geubloe unta 1000 boh. Geubloe unta 1000 boh, meunyoe pèng uroe nyoe yum jih 5 miliar. Karena 5 juta saboh. Meunyoe jinoe yum unta nyan 15 juta, nyan lam ubé leumo seudang bak geutanyoe. Ubé leumo nyang tanyoe bloe-bloe 15 juta, nyan yum unta deh 15 juta. Meunyoe leubeh rayeuk 18 juta. Meunyoe jameun 5 juta, berarti 1000 boh 5 miliar. Watèe na ureueng nyang bloe, geupeubloe lom 5 miliar, man 1000 boh. Nyan kira teuk pai dua laba. Ha? Pane laba? Geubloe 5 miliar, geupeubloe 5 miliar, 1000 boh. Pai dua laba. Laba tok bak taloe. Bak taloe geucok laba. Lam sikrek taloe laba 1000 rupiah. Bak taloe sagai geucok. Di ureueng bloe unta meunyoe hana taloe hana geupuwoe. Maka geupakai taloe nyan jasa taloe, maka 1000 rupiah geucok laba ngon bak taloe kon bak unta. Tapi kenapa beliau jadi kaya? Karena nyang beureukat ubé lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin berbahagia, ureueng-ureueng sufi awai dum jameun meukat nyang lagèe nyan. Na sidroe ulama, ureueng ibadat, ureueng ahli ibadat. Watèe ka trok, geuyue meukat bak budak atau bak ureueng keureuja, watèe ka trok watèe seumayang. Ka ibang leuhô, geujak seumayang nyan, ka jaga keudè siat, geuyue. Gèt. Jadi, na peue kheun kacang, meunyoe inoe kheun kacang Turki, badeuem kheun, badeuem. Na kacang Turki nyan geumeukat 63 ribèe sikilo. Ha? Keumudian lé awak keureuja ipeubloe 90 ribèe, 93 ribèe. Gobnyan peubloe 63 ribèe kana laba, jadi ipeubloe lé awak meukat 93 ribèe. Geujok pulang, geucok pèng pulang. Bèk. Keundum nan, ikah keupeue ka ilanya ureueng bloe, hana lôn ilanya lôn. Ingat lôn peugah dum nan nyang geubloe, sabab peugah gobnyan di gampông nyan yum barang memang dum nan. Ikeu lé awak keureuja, awak keureuja pih hana sulet. Tapi gobnyan teutap han geutem. Bèk, lôn ka lôn janji dalam meuneukat lôn han lôn ilanya syedara lôn nyang saboh agama ngon lôn. Ka lôn janji ngon Allah teutap keumbalikan. Ka. Oleh nyan bloe bajèe, bajèe. Bajèe jubah, pangkai geubloe bajèe nyan jeuet peubloe na nyang 200 dinar. Ha, 200 dinar. Keumudian na nyang 400 dan na nyang 600. Oh watèe gobnyan hana geujok keudè bak neubuah, ipeubloe nyang yum 200, nyang hak 200, ipeubloe 400. Watèe geuteubiet gobnyan dari meuseujid, meurumpok ngon ureueng bloe bajèe. Bajèe geumat bak jaroe, keudè, "Hai Teungku, neudong ilèe. Pat neubloe bajèe?" "Oh, bak keudè pulan neubloe." "Padum neubloe?" "400 dinar lôn bloe." "Salah, salah. Kon 400. Nyan barang lam keudè lôn. Nyan barang lam keudai lôn, nyan lôn jeuet lôn peubloe 200 dinar, kon 400. Keupeue peubloe 400 lé aneuk buah lôn? Ah, hana peue-peue, meunyoe nanggroe lôn, ureueng jamé lagèe nyan, meunyoe nanggroe lôn, nyoe kon 400 bajèe nyoe, nyoe lagèe nyoe kualitas bajèe yum jih 500. Bak droen kan bloe neubi 400, lé aneuk buah droen meukai lôn, lôn cok kareuna murah, hanjeuet, balek u keudè. Balek u keudè. Droen meunyoe peureulèe nyang 400, nyoe bajèe. Leubeh lagak lom. Meunyoe nyang nyoe droen mat, kon 400, tapi 200. Nyan. Nyoe nyang 200, nyoe nyang 400. Idroen neujok péng 400, maka kon nyoe cok. Nyoe ata 200, nyang 400 cok. Bèk. Ilôn ka jeuet nyoe, galak lôn keu bajèe nyoe, lôn bayeue 400 dinar. Geuseuôt ureueng meukat. Demi Allah, lôn ka lôn meujanji ngon Allah. Dalam meuneukat lôn, lôn han lôn ilanya ureueng bloe. Bèk meupaloe lôn ngon Allah di akhirat. Geuseuôt ureueng bloe bajèe. Demi Allah, lôn ka lôn meujanji, han lôn peurugoe ureueng meukat. Hana rugoe lôn kana laba dumnoe. Geuseuôt ureueng meubloe, ilôn pih hana meuilanya, kana inong droe lôn leubeh meuhai lom bajèe. Akhé jih kana mandua meudawa, geukheun lé ureueng meukat. Meunyoe meunan meunoe. Toh péng, toh bajèe lôn pulang, ho péng droe maksud. Nyang meunan. Nyang meunan ureueng mita akhirat, ureueng nyang yö keu Allah, ureueng nyang yö eunteuk geuseuôt singoh di akhirat, brat that-that ureueng berbahagia, karena taudép lam donya, donya nyoe hana abadi, wal akhiratu khairu wa abqa, akhiratlah yang lebih baik dan kekal adanya. Nyoe meunoe ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watèe Nabi neumeukat, watèe neukeureuja bak Tuan Khadijah, hana meusidroe ureueng jak komplain harga barang mahal. Hana ureueng jak lapor bak Khadijah, "Hai Khadijah, nyoe Muhammad neumeukat barang droeneuh, yum barang hana sesuai ngon mata barang. Meuilanya kamoe meubloe." Neuci peuriksa lam tarikh Islam, lam sejarah, neuci peuriksa pat na cupa Nabi geumeukat masa Nabi geukeureuja bak Siti Khadijah. Karena Nabi geuarahkan udép gobnyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun gohlom jeuet keu Nabi, karena jeuet keu Nabi bak watèe nyan, umu Nabi ketika umu 40 thon, baru geuangkat menjadi rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kehidupan beliau dari manyak sampai ngon wafeuet geuh selalu dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kehidupan geutanyoe siat lam donya nyoe beumambawa manfaat, beujeuet keu akibat nyang gèt singoh di akhirat. Maka takwalah yang membuat geutanyoe singoh toe dan mulia di sisi Allah, dan Allah menjanjikan syurga bagi mereka-mereka yang muttaqin kepada-Nya. Mudah-mudahan mandum tanyoe beujeuet keu asoe syurga.